Паян ахаль-махаль кун мар, пысӑк уяв эсӗр пӗлетӗр, Константин Васильевич Иванов ҫуралнӑ кун. Библиотекарьсен кунӗ. Пирӗн ӗҫ паянхи сӑлтавӗ те пӗр пухӑннин сӑлтавӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа хамӑра вӑй-хал пама пуҫламӑшӗнче Чӑваш наци гимнӗн пӗр ҫаврине ура ҫине тӑрса итлетпӗр. Кӑҫалтан пуҫласа ҫак питӗ асра юлмалли кун пирӗн чӗрере тата хурлӑх палли питӗ юлать. Шӑпах ҫак кун ҫу уйӑхӗн 27-мӗшӗнче пӗлтӗр Зоя Серафимовна Антонова пирӗнтен ӗмӗрлӗхе вырӑса кайнӑ. Шел пулин те пӗр ун чухне ҫав кун пӗлмен Мускав облаҫӗнче пурӑннӑ май унтах вӑл куҫне хупнӑ, пытарма та Мускав облаҫӗнчи Королев хулинчи масарӗнче пытарнӑ ӑна. Унпа йӑпӑр-япӑр ун вилтӑпри ҫине кайса чечек хурма та меллӗ мар. Эпир паян ҫапла пухӑнса вӑл пирӗншӗн хаклӑ пулнине, вӑл пирӗн культурӑшӑн нумай ӗҫ туса хӑварнине палӑртасшӑн, пӗр-пӗрне тепӗр хут аса илтересшӗн. Тухӑҫра ҫапла калаҫҫӗ. Ҫыннӑн виҫӗ вилӗм теҫҫӗ. Пӗри унӑн чунӗ тухсассӑн, иккӗмӗш вилӗмӗ ӑна астума, асилме пӑрахсассӑн иккӗмӗш хут вилет теҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш хут юлашкинчен ун ӗҫне малалла тӑсакансем пӗтсессӗн вӑл юлашки хут вилет теҫҫӗ. Эпир ҫапла пухӑнса палӑртасшӑн, унӑн куҫӗ хупӑнсан та вӑл хӑйӗн хӑй пӑхса ӳстернӗ виҫӗ ывӑлӗнче вӑл вӗрентсе ӳстернӗ вӗренекенсенче хӑй ҫырса хӑварнӑ ӗҫӗсенче, кӗнекисенче пурӑнать. Паян эпир ун пирки кӑна мар, чӑваш филологийӗ хальхи вӑхӑтра мӗнле аталанни ҫинчен те кӗскен пӗр-пӗрне каласа парасшӑн. Ҫапла майпа эпир ҫак, ҫак, ҫак филологи аталанӑвӗ пирки калаҫса каллех вӑл ҫак пурнӑҫра хӑйӗн пурнӑҫне ахаль ирттерменнине Вӑл пирӗн асӑмра тата чӑваш филологипе чӑваш культури аталанӑвӗнче юлнине палӑртасшӑн. Пирӗн ӗҫ ҫакӑн пек пулать. Малтан пӗрремӗш пайӗнче пӗр-пӗрне Эпир Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институтӗнче ӗҫлекенсем, педагогика институтӗнче ӗҫлекенсем, университетра ӗҫлекенсем тата кайрах ҫитеҫҫӗ вӗренӳ институтӗнчен, унта ӗҫлекенсем. юлашки вӑхӑтра мӗнле ӗҫсем, мӗнле тӗпчевсем тунине каласа парӗҫ. Ун хыҫҫӑн эпир Зоя Серафимовна Антоновна аса илӗпӗр. Пӗр минут ӑна асӑнса шӑп тӑрӑпӑр. Виҫҫӗмӗшӗнче вара халӑх йӑлипе ӑна асӑнса чей ӗҫӗпӗр, пылпа икерчӗ ҫийӗпӗр. Кам тӗп пайӗнче калайманнисем апат ҫинӗ чухне те уйрӑмах чунра чӗрере упранакан сӑмахсене асилсе каласа пама пултараҫҫӗ. Чи малтан хамӑр ӗҫе пуҫланӑ май кил хуҫине Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхсен институчӗн директорне Юрий Николаевич Исаева сӑмах Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ коллегӑсем, ӗҫтешсем. Чӑнах та питӗ кӑмӑллӑ. Эсир пирӗн пата килсе ҫакӑн пек Зоя Серафимовна ӗҫӗсене хакласа хамӑрӑн эмоцисене палӑртни, хамӑрӑн ӑса палӑртни. Ҫав вӑхӑтрах мӗн калас килет, шел пулин те пӗрсемпе сахаллансах пыратпӑр. Ҫултан ҫул вӗсем те сахалланса пыраҫҫӗ. Анчах та пӗтӗмӗшле пирӗн ӗҫӗн пӗлтерӗшӗ вӑл чакнине пӗлтермест. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек чӑнса калас килет. Час-часах килмелле пулччӑр, пултӑр сирӗн пирӗн пата. Пирӗн вара ҫак килмешкӗн сӑлтавне нумайрах тусамалла. Геннадий Анатольевич, мӗншӗн сайра хутра газет пуҫтарӑнатпӑр. Ҫавӑнпа та пурне те тав тӑватӑп пирӗн пата килнӗшӗн. Ҫак стенд ҫинче юлашки кунта мар, тулта ҫакӑнта фойере пирӗн юлашки ӗҫсем те пур, маларах ҫырнӑ ӗҫсем те пур. Пирӗн ученӑсем ҫавӑнпа та пӑхса май пулсан илме тӑрӑшӑр. Тавах сире ӑнӑҫу пурне те. Паянхи ӗҫмелӗ пире килӗшсессӗн, ӑнӑҫлӑ ӗҫлесессӗн эпир пирӗн ҫак ҫавра сӗтел формачӗ тен йӑлана кӗрсе кайӗ, ҫулталӑкне икӗ хутчен те пулин тӗл пулса пӗр-пӗрне хамӑр ӗҫсемпе паллаштарни те тата ҫак телевидени, радио пулӑшнипе тата Олег Цыпленков пулӑшнипе вӑл пирӗн пимен пекех калама ҫук пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тӑвать. Юрать, вӑл пур. Халӗ вот Зоя Серафимовна халласа ҫавра сӗтел ирттерес чухне те сӑнӳкерчӗкне те тупма, тупма ҫук, адресне те йӑпӑр-япӑр тупма ҫук. Ҫавӑнпа пирӗн ҫак йӑнӑшсене тӳрлетмелле. Эпӗ сӗнетӗп тепӗр ларӑва октябрь уйӑхӗнче Юрий Ефимова, Юрий Филиппович Ефимова алласа ирттерме тӑрӑшӑпӑр. 75 ҫул ҫитет вӑл ҫуралнӑранпа, пирӗнтен вырӑса кайнӑранпа тахҫанах ӗнтӗ. Ҫавӑн чухне, тен, ҫав кашни сӑнӳкерчӗкне тӑвасси те, тӑвассине те малтанах пирӗн палӑртса хӑвармалла. Эп сире аса илтересшӗн, Владимир Ильич Ленин ҫав 19-мӗш ҫулта унӑн Темле ӗҫ те пулнӑ, лару-тӑрӑвӗ те питӗ йывӑр пулнӑ. Ҫапах вӑл, вӑл ӑнланнӑ ҫав культура ҫыннисен сассисене ҫырса хӑварассине йӗркеленӗ вӑл. Эпир премие пӑхатпӑр халӗ хӑш-пӗр ӗҫ деятельсене. Вӗсен ӗҫне премие хаклама ҫук. Эпир ҫав ӗҫе ҫителӗклӗ туса пыраймастпӑр. Малла сӑмах тӑватпӑр Александр Валерьянович Кузнецова, пирӗн институтӑн чӗлхе пӗлӗвӗн уйрӑмӗн ертӳҫине. Вӑл пире чӑваш чӗлхине тӗпчесе ҫырнӑ юлашки вӑхӑтра тухнӑ ӗҫсемпе кӗскен паллаштарать. Ларса калаҫа Дякую, питӗ хавас. Хамы кунта бит туса десен. Хамы пирӗн чӗлхе филологин чӗлхе пӗлӗвӗ секци тетпӗр кунта пирӗн. Ҫавӑн ӗҫӗ пирки кӑштах кӗскен каласа парасшӑн сире. Эпир халь кунта сумлӑ хальхи вӑхӑтра сумлӑ кӗнекесем те кӑларнӑ, статьясен пуххисем те. Кунта пирӗн словарсен пайӗпе пирӗн чӗлхе пайӗн пурне чӗлхесем те кунта халӗ ҫырса ӗнтӗ. Эпир те словарсем те кӑсӑкланатпӑр, хатӗрлесе кӑларатпӑр. Статья пуххисем те хатӗрлесе кӑларатпӑр. Се вӗсемпе кутарӗнчен ҫак иртнӗ 2-3 ҫулта тухнӑ ӗҫсемпе кӗскен паллаштарасшӑн. Кунта вӑл халь чӑваш кӗсен тухнӑ ҫинчен пайи вӑл Чӑваш Енри литература халӑх сӑмахлӑхӗ ӗнтӗ. Кунта мана чӗлхепе калама палӑртнӑччӗ те. Канашланӑ ҫакӑн пек хӑй вӑхӑтӗнче 74 ҫулсенче лайӑх кӗнеке тухнӑ. Чӑваш Енри литература халӑх сӑмахлӑхӗ ҫакӑн ятпа тухнӑ ӗнтӗ вӑл. Ҫак вӑл хӑй питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнӑ хӑй вӑхӑтӗнче, ӑнта Виталий Петрович астӑвать пуль ӗнтӗ ӑнта. Ҫавна асра тытса, эпӗ ҫавна ӗнтӗ ҫӗнӗ ӑнтас темерӗм ӗнтӗ, ҫавна ҫав лайӑх енӗсене шута илсе малашне ик ҫулта пӗр ҫакӑн пек кӗнеке кӑларма палӑртатпӑр. Сенсен чӑвашла ҫырнӑ ӗҫсем пур, статьясем. Тӗрлӗ темӑпа тематика вӑйлӑ ирӗклӗ. И вот чӑваш чӗлхи литература халӑх сӑмахлӑхӗ. Кунта этнологи, этнографи те пулма пултарать. Допустим, статьясем те кунта институт ӗҫлекенсем памаҫҫӗ кунта, педагог университетӗнчен те, патшалӑх университетӗнчен те, шкулта ӗҫлекенсем те. Тата пирӗн кунта чӑваш чӗлхине нумай чухне аваллӑхне тӗпчетпӗр те, иртнисене. Хальхи вӑхӑтра пулса иртекен ӗҫсене пирӗн Геннадий Анатольевич Дегтярев кунта ӗмӗрсен чикки чӑваш чӗлхи. Ҫӗнӗ сӑмахсемпе терминсем тата пая ятсем тет. Ҫавӑн пек Кунта эпир терминсем пирки калаҫатпӑр та нумай чухне. Терминсем ҫитмест тесе ҫак ӗҫе кӑштах малалла аталантарас тесе коллективӑн Геннадий Анатольевич Дегтярев кунта Опыт нормализации биологической терминологии в чувашском языке ятпа ҫыкланӑ. Ну, биологи терминӗсене тупма пултарать. Унсӑр пуҫне кунта пин Эктор Сифон, вӑл хӑй социологи пайӗнче ӗҫленӗ ӗнтӗ вӑл. Анчах та вӑл чӗлхе аталанӑвне, чӗлхе тӑрӑмне тарӑннӑ тӗпченӗ, ҫавӑнпа вӑл темиҫе ӗҫ те кӑларнӑ. Паянхи темӑпа тӳремлӗн ҫыхӑнни вӑл пӗрчӗ. Преподавание чувашского языка и проблемы языкового поведения родителей тет. Хӑй таблетка ӗнтӗ. Научный чӑваш чӗлхине хирӗҫ калаҫакансем пирӗн шкулсенче вырӑс тутар еврей нимӗҫ ачисем мар, азербайджан ачисем мар. Пирӗн хула пурӑнакан чӑвашсем хулана куҫса килнӗ те хӑйсен чӑваш пулнипе вӑтанса ачасене те чӑваш чӗлхине пистереҫҫӗ. Теперь вӑл чӑваш орфографин ыйтни хальхи пуласси, ҫакӑн пек ӗҫ тухрӗ. Унсӑр пуҫне кунта пирӗн Федор, Федор Георгий Иосифович Чӑваш филологин ӑнлантару сӑмах кӗнеки. Вӑл икӗ томпа тухма палӑртнӑ. Пӗрремӗш томӗ пӗлтӗр тухрӗ вӑл. Кӑҫал иккӗмӗш томӗпе пен пешлет ӗнтӗ халӗ. Ӑна Виталий Иванович Сергеев ӑслӑлӑх редакторӗ. Халӗ вӑл редакци ӗҫне редакци пӗтерет ҫак вӑхӑталла. Тен, пӗччен сумалла ӗҫ мар, такая пуҫтарӑнса ушкӑнпа та йӗркелетпӗр. Кӑҫал вӑл ӑнӑҫлӑ пулассӑн ҫуллах вӗҫӗнче иккӗмӗш томӗ кун ҫути курмалла. Теперь вӑл пысӑк ӗҫ пулчӗ Левицкая Лия Сергеевна историческая фонетика чувашского языка. Вӑл диссертаци пулнӑ, хӗр ҫул кун ҫути курман. Унӑн Прокопий пединститутра архивӗнче упраннӑ май. Кунта дирекци ҫак ӗҫе Вӑл пичетлемелле, пӗтӗм халӑх патне ҫемьелесе шутланипе кун ҫути тухрӗ вӑл 2004 ҫулта. Паллах, вӑл ку ӗҫе кӑсӑкланса питӗ хулинче те, Мускавра та, Новосибирскра фонетика шкулӗ питӗ вӑйлӑ фонетика шкулӗ. Е кӑсӑкланаҫҫӗ унпа, пурте ыйтаҫҫӗ, вӑл питӗ паха кӗнеке пулчӗ. Теперь кунта вӑл пирӗн Иван Павлович Павлов, современный чувашский язык. Ҫак ӗҫ нумай ҫул выртнӑ вӑл. Ал ҫырӑвӗ. Халь куна пӗтӗмпе йӗркелесе, калӑпласа, хальхи вӑхӑтри тивӗҫлӗ комментарисем парса Виталий Иванович Сергеев. Пӗрремӗш томне вӑл кун ҫути курчӗ, унтан ҫулта, иккӗмӗш томне, е кӑҫал ҫулта кунне иккӗ ҫул тухмалла. Унсӑр пуҫне Чувашская письменность история современность ҫак ҫамрӑк статьясен пуххи Эдуард Евгеньевич Лебедев хатӗрлесе кӑларчӗ пирӗн. Кунта тепӗр Юрий Николаевич Исаев Казакаев. Вӑл та тухӑҫлӑ ӗҫлет. Кунта унӑн ҫак ҫывӑх кӗске вӑхӑтра, темиҫе тӑваттӑмӗш ҫулта, темиҫе кӗнеке тухрӗ. Пӗри вӑл ассоциативный эксперимент материала чувашских дендронимов. Тепӗр ӗҫӗ фитонимический концептуаль раслава нового типа. Кунта вӑл чӑваш тата вырӑс чӗлхисенчи материал танлаштарса ҫакӑн пек ӗҫсем кӑларчӗ. Тата халӗ эпӗ ӗнтӗ ҫак планлӑ ӗҫсемпе чарӑнса малаллах аталантарас тесе тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ. Паня каланӑ вӑл Георгий Иосифович Федоровӑн хаҫи вӑхӑтра тухмалли Чӑваш филологин ӑнтӑлу сӑмах кӗнеки. Ӑна вӑл 40 ҫул ҫырнӑ пулнӑ. Шел пулин те хӑй пӗрремӗш томӗн тухиччен икӗ эрне пурӑнса ҫитеймерӗ пирӗнтен уйрӑлса Теперь вӑл пысӑк Ӗҫпе Строй чувашского языка текен ятпа эпӗ нумай томлӑ кӗнеке кӑларма палӑртнӑ. Хальхи вӑхӑтра пирӗн виҫӗ томпа ӗҫ пырать, вӑл фонетика и фонология, словоизменение тата словообразование. Фонетикӑпа фонологипе Петя Яккусен ӗҫлет, словоизменение томпа Виталий Иванович Сергеев ӗҫлет, словообразование томпа Эдуард Евгеньевич Лебедевпа Филипп Фандей Львович иккӗшӗ хатӗрлеҫҫӗ. Пӗтӗмпе пурӑннӑ пирӗн халӗ вунӑ дом палӑртса хунӑ та, хальлӗхе виҫӗ домпа ӗҫ пырать. Тепӗр ыттисемпе хальлӗхе шел пулин те пуҫӑнайман эпӗ ӗҫлеме. Унсӑр пуҫне кунта тепӗр пысӑк ӗҫ Михаил Иванович Скворцов пирӗн чӑвашла вырӑсла халь ҫӗнӗ слова хатӗрлесе кӑларать. Вӑл хатӗрлесе пӗтернипе пӗрех кӑҫал вӑл пӗтерет пуль, ӑна ҫӑлмастӑн икӗ ҫул алла кӑларатпӑр та. Унсӑр пуҫне Ильин Прокофьевич Петров чӑвашсен авалхи ячӗсемпе кӗнеке хатӗрлет. Кузнецов кунта вырӑссен ҫав пек говор одного села текен диалектологи ҫав пек ӗҫсем хатӗрлеҫҫӗ. Эпӗ ҫав опыта илсе вӑл тамӑш твоя тамӑшсен калаҫӑвне диалектикине пухса пӗтӗмпе кӗнеке кӑларма палӑртнӑ. Николай Иванович Егоров кунта пирӗн вӑл чӗлхе историйӗпе ӗҫлет. Унӑн халӗ ҫак вӑхӑта вӗҫленсе пыракан тата ӗҫлеме палӑртнӑ тӑватӑ ӗҫ. Хӑй вӑл дискуссионный вопрос этноязыковой истории Восточной Европы, этнолингвогенез и этническая история чувашского народа, теперь икӗ кунта историческая развитие лексики чувашского языка, тата пысӑках мар тепре взаимодействие тюркутов с Турецкой конфедерацией. Халӗхе кӗскен ҫакӑн пек ӗҫсемпе аппаланатпӑр, тӑрӑшатпӑр. Малашне чӗлхе пӗлме авантарма тӑрӑшатпӑр. Тавах килнӗшӗн. Вӗсем ыйтмалли пур-и? Вӗсем пур-и? Чӗлхе историйӗпе ҫыхӑннӑ кӑларӑмсем хӑҫан килсе тухраҫҫӗ вӗсем пирӗн? Кӑҫаллӑха пуҫламалла ӗнтӗ вӗсенче. Пине шанатпӑр ӗнтӗ кӑҫаллӑха. Пире те питӗ кирлӗ мӗншӗн тесессӗн. Эпир те вӗсене кӗтетпӗр. Унта вӑл чӗлхепе тесе ҫырать те вӑл чӗлхе историйӗ тесе. Унта чӗлхе, этнологи, археологи, халӑх историйӗ унта пӗтӗм чӑвашсен мӗн пулсан пӗтӗмпе кайса каять те анлӑ-анлӑ пысӑкланса пырать. Пӗтӗмӗшле археологи ҫитӗнӗвӗсене шута илсе пӗтӗмпе. Ҫавӑнпа Потом палӑртни халь икӗ тома пысӑк том пухмалла, икӗ халь хӗрӗх пичет листи ытла пулмалла, икӗ том ҫывӑх вӑхӑтра обычно икӗ пулмалла. Вӑл вырӑсла е чӑвашла пухмалла? Вырӑсла. Вырӑсла. Чӑваш орфографичный словарь кӑҫал пулать. Халӗ кӑҫал хатӗрсем те Юрий Михайлович. Халь вӑл хатӗрсе пӗтесен вара чӗлхе комиссине тӑратать. Чӗлхе комиссийӗ пӗтӗмпе пӑхса тухса, тем ҫынсем палӑртса, редакци ушкӑнне палӑртса, редакци ушкӑнӗ ҫирӗплетесен тен ҫул пӑхмалла тет. Сирӗн институтра ҫав чӗлхе лингводидак, чӑваш лингводидактикипе ҫыхӑннӑ терминсен словарьне, словарь справочникне нипле те йӗркелеме май ҫук-ши? Антон пирӗн лингводидактсем хушшинче халь мӗнле пӑтрашӑну пӗри пӗр термин пулса курать, тепри тепӗр термин пулса курать. Халӗ ҫӗнӗ вӗрентеме ҫӗнӗ стандарчӗпе шайлашуллӑ мӗн чухлӗ термин кӗчӗҫ, вӗсен чӑвашла варианчӗсем ҫук шайлашу. Кун пирки пӗр Яна Кашпа калаҫнӑччӗ пӗр, шутланӑ кун пирки ӗнтӗ. Эпир кунта чӗлхе лингводидактика терминсен словарӗ мар ӗнтӗ. Пӗтӗмпе чӗлхе терминсен словарьне Ну, хоть пӗр пайне калӑпласа, пӗр пайне. Вот кунта эпир хамӑр ӗнтӗ Ҫакна сен чӗлхе комиссине пӗтӗмпе терминсене тӑратсассӑн, чӗлхе комиссийӗ ҫумӗнче ушкӑн тума пулать, терминологи ушкӑнӗ. Унта начальник ман сӗнӳ те панӑччӗ-ха ӗнтӗ хӑй вӑхӑтӗнче эпир мӗн тесе. Малтан кӑш лингводидактсемпе мӗнсене чӗлхеҫсене пӗрле пуҫтарса ушкӑн туса ҫапла ӗҫлеттермен тесе. Ну, ман министерство вӑл мӗне сӗнӗве йышӑнасшӑн пулмарӗ, вӑл ӗнтӗ мӗнле сӗнӳ пачӗҫ, хирӗҫле сӗнӳ пачӗҫ. Вот эсир, ну, тӗслӗхрен Галина Васильевна хӑй тӑвать список тӑвать, Тамара Васильевна хӑй список тӑвать, кам та пулин кашни хӑй список тӑвать те, ҫав списокне хӑй тунӑ списокне чӗлхе комиссине пырса мӗн тӑвать вӑл, пырса парать. Вара чӗлхе комиссийӗ пӑхса тухать. Евӗр сӗннӗ терминсем тивӗҫеҫ, тивӗҫмеҫҫӗ. Анчах евӗр шутлатпӑр та вӑл мӗн вӗт-ха терминсен йӗркелес ӗҫ вӑл пӗччен тумалли ӗҫ мар вӑл ҫав тери мӗн калӑплӑ ӗҫ вӗт. Комиссин халь хӑвӑрӑн терминсенчен Вырӑссен халӗнче ак ҫак вӗрентӗвӗн ҫӗнӗ стандарчӗпе шайлашуллӑ терминсене вырӑссем вӗсем вӗт-ха институтсем ӗҫленӗ халӑх умне тӑратиччен. Халь халӗ терминсене пухса тӑратмалла пуль те, хӑшӗнпе туман, халӗ терминсем пулас вӗсене вырӑсла терминсене списокне туса. Чӑвашла терминсем чӑвашла куҫарнӑ тумалла. Ҫавӑн пек эпир ӑна мӗнле шутлатпӑр? Малтан вӗт-ха малтанхи терминсем те вӗсем Тимухпа Хветӗрӗнчен пуҫласа каяканнисем те вӗсем пӗр евӗрлӗх ҫуккӑ. Пӗри апла каланӑ, малтан вӗт-ха мӗнле харпӑрла вырӑссене харпӑрланипе усӑ курса ҫавӑн пек меслетпе усӑ курнӑ. Кайран чӑвашлатма хӑтланнӑ. Ун чухне те пӗр пеклӗх патне ҫитеймен. Вот пӗрре пулман тепӗр пӑрӑнмаллах темиҫе терминпа кашни хӑй хӑйне кӑмӑлакан терминпа е пӗри теприн терминне йышӑнманни те пулнӑ пирӗн хушӑра ҫав лингводи тактиксене йӗркеленсе ҫитмен пирки. А халь вара пирӗн вара пенте нуша вӗрентӗвӗн ҫӗнӗ стандарчӗ кӗнипе эпир ӑнланмастпӑр та. А тата пирӗн тата тепӗр нуша вӗт-ха. Чӗлхене вӗрентес ыйтӑва калаҫнӑ чухне ыйтӑвӑн психологи никӗсне, педагогика никӗсне тишкермелле. А психологи терминӗсене вара унта кӗрсе кайсассӑн Кунта пуҫлама вӗҫлетӗн. Ашмиктон науки тӗлӗкӗ. Медицина терминӗсем тӗлӗкӗнде. Психологи терминӗсем. Психиатри. Психиатри. Психиатри, вот психологи терминӗсем, педагогика терминӗсем те ҫавах питӗ питӗ нушаллӑ лару-тӑру. Медицина терминӗсем. Система ҫук. Ҫапла редакторсем халӗ Чӑваш кӗнеке издательствинчи редакторсем тӑнран кайса лараҫҫӗ. Вот эсир ҫапла каланӑ, а вӑл ҫапла каланӑ. А хӑшӗн тӗрӗс? А кашни харкамне тӗрӗс тесе ларать. Мӗншӗн тесен пирӗн тӗрӗсси ҫук та-ха. Килте камне тӗрӗс тесе шутлать. Олег Иванович та хӑйне тӗрӗс тесе шутлать. Кӗнеке туса лармалла. Чӗрсе пухса валли пухмалла пӗтӗмтермелле. Темӗн комиссине, чӗрсе комиссипе ҫулла кӗрекиш пуҫланать, икӗ хутчен ҫуллаха, ҫуркунне кӗркунне те икӗ пуҫланать. А терминологи комиссии пуласси вӑл ҫак ӗҫ ушкӑнӗ туса, ӗҫ ушкӑнӗ вӑл ҫулталӑкра хоть вуннӑ та ҫирӗм тума пултарать. Вот ӗҫ ушкӑнӗ тумалла. Ҫак ӗҫ ушкӑнӗ терминологи вӗҫлекен ӗҫ ушкӑнӗ туса. Унта лингводидактсене те кӗртмелле, вӗсене чӗлхеҫӗсене те кӗртмелле. Сергей Владимирович педагогика ҫыхӑнса тӑман та, дидактикӑпа. Нумай термин пӗлмеҫҫӗ те ӗнтӗ. Вот ҫавӑн пек. Кӑшт уҫалмалли тесе хӑшӗ килеҫҫӗ тесе лайӑхах пӗлетӗп. Хатӗрлесе список хатӗрлесе парасӑн пӗтӗмӗшле. Пӗтӗм терминсен списокне. Куҫарнисене, куҫарманнисене те, пурнисене, туманнисене те, вара вӗсене пӗрле пуҫтарӑнса ӗҫлеме пулать. Ӗҫ ушкӑнӗпе ясак пуҫтарма пулать, пилӗк-ултӑ ҫын, ҫичӗ ҫын пуласӑн. Ҫӗрпӳ комиссийӗнче хӗрарӑм ӗҫӗсене пуҫтарса пӗтерместӗн пулин те, Вӗсене вара хатӗр список ҫирӗплетме тӑратмалла та. Малтан пӗчӗк ӗҫ ушкӑнӗ пуҫтармалла та ҫав ӗҫлет те кайран вара тӑратать. Анчах уйрӑм ҫын тупаймастӑн. Ӗҫӗмре лару-тӑрупа паллӑ эсир Александр Леонидович тӗрӗс каларӗ. Ун пек чӗлхе комиссийӗ ҫумӗнче эпир ятарласа терминологи комиссийӗ йӗркелесе ҫак ыйтусене пӑхса тухайратпӑр. Малла хамӑр калаҫӑва малла тӑснӑ май ман палӑртнӑ ыйту программӑра эпӗ ман словарьсем пирки калаҫмаллаччӗ. Эпӗ институтра словарьсен тата электронлӑ энциклопеди уйрӑмӗн ертӳҫи пулнӑ май. Александр Валерьянович патӗнче Михаил Иванович пирӗн тӗп словарь тӑваканни унта ӗҫленӗ май вӑл словарьсем пирки калама пуҫларӗ ӗнтӗ. Ҫав пирки пӗрре каланисене питӗ каласа тӑмӑп. Хӑш-пӗрисене тепӗр хут тен аса илтерсе хӑваратӑп. Пирӗн тӗп ӗҫ 59 ҫултах йышӑннӑ пулнӑ. Чӑваш чӗлхин ӑнлантару словарьне кӑларма пуҫламашкӑн темиҫе хутчен те пуҫласа пӑхнӑ, вӑл малалла кайман. Халӗ эпир ӑна кӑларма пуҫларӑмӑр. Эсир чылайӑшӗ пӗлетӗр. Ҫичӗ томпа тухнӑ, ҫичӗ томпа тухмалла вӑл пирӗн. Икӗ томӗ тухнӑ. Кӑҫал йӗркеллӗ пулсассӑн виҫҫӗмӗш томӗ тухмалла. Алевтина Петровна шанма та пӑхать ман ҫине. Редакторсенчен пӗри. Яваплӑхӗ пӗрне нумай килет. Йӗркеллӗ пулсассӑн вӑл ҫичӗ томпа тухмалла пирӗн. Александр Валерьянович каларӗ фразеологи, фразеологизмсен ӑнлантару словарӗ пирки Георгий Иосифович Федорова. Тавах Турра, унӑн мӑшӑрӗ, ывӑлӗ ҫак Георгиевичӑн ӗҫӗпе интересленекен ҫынсем пулчӗҫ. Вӗсем халӗ иккӗмӗш томне хатӗрлесе ҫитереҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра редакци комиссийӗнче пӑхса тухатпӑр. Ал ҫырӑвне вара кӑҫал иккӗмӗш томне кӑларса ярас шанчӑк пур. Мӗншӗн тесен эсир пӗлетӗр, Мефодий Федорович Чернов та вырӑсла-чӑвашла пысӑк словарь фразеологизмсене хатӗрлеме пуҫланӑччӗ. Шел пулин те, хӑй пурнӑҫран выртса кайнӑ хыҫҫӑн вӑл ӗҫ пӑрахӑҫа тухрӗ, ҫав малалла тӑсакан пулманран. Кунта вот ӑнӑҫлӑрах пулчӗ, ку иккӗмӗш томӗ те ҫывӑх вӑхӑтра тухасса эпир шанса тӑратпӑр. Михаил Иванович Кузнецов та каларӗ унӑн ӗҫӗсем пирки пирӗн словарь ӑсти, тӗп ӑсти вӑл. Вӑл асӑннӑ словарьсемсӗр пуҫне чӑвашла вырӑсли кӗҫех тухмалли икӗ томли, тухса кайни вырӑсла чӑвашла икӗ томли. Унсӑр пуҫне вӑл кӑларчӗ вырӑсла чӑвашла калаҫу кӗнеки. Вӑл хушса ҫӗнетнӗ чылай анлатнӑ кӑларӑм, виҫҫӗмӗш кӑларӑм. Эпӗ яваплӑ редакторӗ, мана нумай сӗнӳсем панӑччӗ. Шел пулин те, ӗҫ вӗҫнелле хутшӑнтӑм. Ҫавӑн пирки чылай сӗнӳпе усӑ курма май килмерӗ. Ҫапах та фонетика пайӗнче эпӗ мӗн асӑрхаттарнисене вӑл шута илчӗ. Ҫавӑн пекех Михаил Иванович Скворцов хӑйӗн Демьян Филиппович Семеновпа кӑларнӑ юридици терминӗсен словарьне, халь вӑл иккӗмӗш кӑларӑмпа хатӗрлеҫҫӗ, кӗнеке издательствинче кӑларма палӑртаҫҫӗ. Вӑл русско-чувашский юридический словарь пулмалла. Кунта юридических терминов тематики анлӑрах пулать унӑн. Унсӑр пуҫне Михаил Иванович Скворцов тутарла, чӑвашла, вырӑсла словарь хатӗрлесе ҫитерчӗ. Вот сакӑрвун виҫҫӗре пырать пулсассӑн та ун пек тухӑҫлӑ ӗҫлет. Эпир те ун хыҫҫӑн тапаланатпӑр темелле ҫав Ӑнлантару словарьне хатӗрленисӗр пуҫне тата терминологи словарӗсене хатӗрлессипе те ӗҫлеме пуҫланӑ. Сӑмахран, хирӗҫӳлӗх пулни эсир палӑртни питӗ тӗрӗс калаҫу вӑл. Акӑ Хусанта тухнӑ информатикӑпа информаци технологийӗсен акӑлчанла, вырӑсла, тутарла, чӑвашла сӑмахсарӗ. Кунта чӑвашла пайне хатӗрлекенсем Желтовсем, виҫӗ Желтов. Хӑй вӑхӑтӗнче пирӗн пӗчӗк словарь вӑхӑтӗнче Игорь Алексеевпа пӗрле информатикӑпа компьютер терминӗсен словарӗ. Вот пирӗн унта пӗр верси, вӗсен кунта тепӗр верси. Паллах, ун пек пӗр чӗлхе тупаймасассӑн, хӑйсем, кашни хӑйсем пек пӗлнӗ пек ӗҫлесессӗн, вӑл, вӑл килӗшӳллӗ мар. Ку словарьсемпе хам калаҫӑва вӗҫлетӗп. Кам та ыйтмалли пулсан тархасшӑн. Малалла пирӗн программӑпа Ирина Юрьевна Кириллова, пирӗн институтри литературӑпа фольклористика уйрӑмӗн ертӳҫи. Вӑл хӑйсен пайӗ кӑларнӑ ҫӗнӗ кӗскен паллаштарать. Тавах, Геннадий Анатольевич, сӑмах панӑшӑн. Пирӗн пай литература пӗлӗвӗпе фольклористика пайӗ тесе ятлӑ. Икӗ енпе ӗҫлетпӗр: литература, литература пӗлӗвӗ тата фольклористика. Вот фольклористсене илес пулсан вӗсем пысӑк проект тытса пыраҫҫӗ. Вӑл «Чӑваш халӑх пултарулӑхӗ» ятлӑ. Ҫакӑн пек кӗнекесем эсир вӗсене курнӑ ӗнтӗ, паллашнӑ. Пӗтӗмпе паянхи куна 13 кӗнеке тухнӑ, 13 том. Тӗслӗхрен, ача-пӑча сӑмахлӑхӗ, янавар юмахӗсем, ӗҫпе йӑла юррисем, тавралӑх халапӗсем. Кӑҫал кӑна тупмалли юмахсен иккӗмӗш кӗнеки тухрӗ. Ку проект питӗ пысӑк. Ӑна иртнӗ ӗмӗрӗн вӗҫӗнчех ӗҫлеме пуҫланӑ ҫак проектпа. Пӗрремӗш томӗ 2004 ҫулта тухнӑ. Кун проектпа хальхи фольклористсем кӑна мар, маларах ӗҫленӗ, нумай вӑй хунӑ тӗпчевҫӗсем Калпӑр Ефросинья Сергеевна Сидорова, вот Виталий Петрович Станьял та нумай тӑрӑшнӑ ҫак проект пурнӑҫа кӗрессишӗн. Ну, паянхи куна илес пулсан пирӗн пичете хатӗрленӗ тавралӑх халапӗсем иккӗмӗш кӗнеке, вӑйӑ-уяв юррисем тата паттӑрлӑх юмахӗсем. Вӗсем ҫитес ҫулсенче кун ҫути курмалла. Халь ӗҫлекеннисем ӗнтӗ вӑл эпир пуҫларӑмӑр ту йӑла-йӗркине пӑхса тухма. Унпа Терентьева Ольга Николаевна ӗҫлет. Салтак юррисемпе ӗҫлеҫҫӗ Татьяна Ивановна Семенова, Елена Владимировна Федотова. Вӑл пулмасла халапсемпе тата юптармӑшсене тӗпчет. Ку проектсен хӑйне евӗрлӗхӗ ку кӗнекесен. Кунта калӑпӑр тавралӑх халапӗсем. Кунта хӑй халапӗсемсӗр пуҫне чи кирли пур тата умсӑмах. Ҫак тума хатӗрлесе кӑлараканни питӗ ҫамрӑк тӗплӗ умсӑмах ҫырать. Унта ҫав ҫак жанрӑн хӑйне евӗрлӗхне, ҫак жанрпа мӗле-мӗле кӗнекесем тухнӑ, вӗсен сюжет уйрӑмлӑхӗсене пӗтӗмпех тӗпчесе каласа параҫҫӗ. То есть сборник кӑна мар, хӑйне евӗрлӗ пӗчӗк монографи те теме пулать. Тата тепӗр ҫӗнӗлӗх эпир кӑҫалтан ҫак томсене икӗ чӗлхепе хатӗрлеме пуҫларӑмӑр. Вырӑсла тата чӑвашла. Мӗн тума кирлӗ ҫакӑ вӑл салантӑр тесе ытти халӑх тӗпчевҫисем те пирӗн фольклорпа интересленеҫҫӗ, вӗсем те ыйтаҫҫӗ вырӑсла куҫаратӑр-и тесе. Ҫавӑнпа эпир вырӑсла та кӑларма шутларӑмӑр. Литература пӗлӗвне илес пулсан, эпир паянхи куна уйрӑм ҫыравҫӑ пултарулӑхӗсене халалласа тӗрлӗ ҫырнисен пуххисем кӑларатпӑр. Тӗслӗхрен, Марфа Трубинан суйласа илнисем тухрӗ 2004 ҫулта. Ӑна Вера Витальевна Никифорова пухса хатӗрленӗ. Ҫавӑн пекех эпир литературӑн, паянхи литературӑн ҫивӗч ыйтӑвӗсене тӗпчетпӗр. Вӗсене уйрӑм статьям пухса «Актуальные вопросы истории культуры чувашского народа» кӗнекере пухса хатӗрлерӗмӗр. Тата пирӗн пайра нумай ну, эпир ӗҫлетпӗр, конференцисем хатӗрлетпӗр, ҫавра сӗтелсем, анлӑ ларусем ирттеретпӗр. Вӗсен материалӗсене те уйрӑм кӗнекен кӑларма тӑрӑшатпӑр. Акӑ тӗслӗхрен пӗлтӗр пирӗн Раҫҫей шайӗнчи наукӑпа практика конференцийӗ иртрӗ. Вӑл Константин Иванов ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитнине халалланӑччӗ. Вот унӑн материалӗсене те эпир ҫавӑн пек Константин Иванов тата Чӑваш тӗнчи сборникра пичетлесе кӑлартӑмӑр. Литературоведсен пысӑк ӗҫӗ вӑл, паллах, чӑваш литература историне ҫырса кӑларасси. Пӗрремӗш пайӗ тухрӗ. Вӑл вырӑс чӗлхипе кунта 1900, 1955 ҫулсенчи чӑваш литературин историйӗ ҫырӑнса юлнӑ. Мӗншӗн вырӑсла, паллах, кунта паллӑ, тӗрлӗ регионсене те салантӑр тесе, пирӗн ҫинчен ытти халӑхсем те вулаччӑр, тӗпчеччӗр тесе. Калӑпӑр, эпир ӑна салатма пуҫланӑ, кӳршӗллӗ регионсенче вот кашни тӗпчев институчӗсенчех вӗсем пур. Вот паянхи куна та пирӗн хаклавсем килеҫҫӗ питӗ тав тӑваҫҫӗ ҫавӑн пек вырӑсла кӑларнӑшӑн. Питӗ вӗсене те кирлӗ. Мӗншӗн тесен паян хамӑр кӑна эпир тӗпчесе хамӑрпа хамӑр кӑна йӑпанса пурӑнни ҫителӗксӗр. Ытти литературӑсене те пирӗн пӗлмелле, вӗсемпе паллашмалла. Танлаштаруллӑ литература пӗлӗвӗ аталанса пырать, ҫавӑнпа та ку кӗнеке питӗ актуаллӑ. Ну, тепӗр проект ҫинчен каласа хӑварас килет. Пӗлтӗр пирӗн чӑваш Литература ҫулталӑкӗ пулчӗ Раҫҫейре. Ҫак пӗлтӗрех Организационный комитет по проведению в Российской Федерации года литературы ҫав, ну, вӑл пулӑшнипе Организационный комитет по поддержке литературы, книгоиздания и чтения в Российской Федерации. Унӑн ертӳҫи Патшалӑх Думин председателӗ Нарышкин. Вӑл ҫак организаци тӑрӑшнипе ҫавӑн пек вӗсем пысӑк проект пуҫарса янӑ. Серия антологии многонациональной литературы России ятлӑ. Ҫак антологи виҫӗ пайран хальлӗхе тӑмалла тесе палӑртнӑ. Пӗрремӗш томӗ вӑл «Антология современной поэзии народов России». Кунта ӗнтӗ вӗсем ыйтнипе пилӗк автор, чӑваш литературинчен пилӗк автор суйласа илмелле. Вӗсен хайлавӗсене тӑратмалла. Объемӗ, паллах, калӑпӑшӗ пысӑках мар, анчах та чи кирлӗ, чи пӗлтерӗшлӗ хайлавӗсене пухса ҫавӑн пек ыйтнӑ ӗнтӗ вӗсем пире хатӗрлеме. Кунта пичет информаципе пичет министерстви яваплӑ ҫакӑншӑн. Эпир ӗнтӗ хамӑр хамӑр патра темелле ӗҫ ушкӑнӗ йӗркелерӗмӗр. Унта сумлӑ литературоведсем, ҫыравҫӑсем тата общество ӗҫченӗсем кӗнӗ. Вот ҫавӑн пек калаҫса, тавлашса, ӗнентерсе, ҫавӑн пек эпир пилӗк автор суйласа илтӗмӗр. Ҫитес кунсенче Мускава ярса паратпӑр. Мускавсем шантарнӑ тӑрӑх кӗркунне кун ҫути курмалла ҫак антологин. Малашне вӗсем ача-пӑча литератури антологине кӑларасшӑн тата проза антологине. Кунта 44 наци литератури кӗрет. Вот ҫавӑн пек эпир вӗсене оригинал чӗлхепе тата вырӑсла подсрочниксем туса паратпӑр. Вӗсем кайран илемлӗ куҫарса ҫак антологине кӗртеҫҫӗ. Вара Пӗтӗм Раҫҫейпех сарӑлакан кӗнеке пулмалла вӑл. Тархасшӑн ыйтусем. Туй йӑла-йӗрки вӑл ӗлӗкхи или хальхи пурнӑҫри йӑла-йӗркесене кӗртеҫҫӗ? Хальхи вӑхӑтри, калӑпӑр, мӗнле кӗртеҫҫӗ хальхи вӑхӑтра чӑваш туйӗсем? Ну, ҫак проектӑн тӗллевӗ ӗлӗкхи архивра упранакан материалсене кун ҫути кӑтартасси. Ӗлӗкхине кӑна, хальхи мар. Хальхи мар. Маннӑшӗ тесен хальхи туйсем тӑхӑрӑн пиллӗкмӗш ҫултанпа туйсем ӳкеретӗп эпӗ. Малтанах шухӑшламан, кайран кӑна эпӗ кӑҫта чӑвашла юрлаҫ, чӑвашла пехил калаҫ унта. Эп ҫавсене пурне те ман пур вӗсем. Тӑрса юлнӑ. Пӗр ҫӗр ытла кассета выртать ялта таҫта мачча ҫинче. Тен, вӗсемпе усӑ курма пулать, тен, калӑпӑр. Но вӑл хальхи вӑхӑтри чӑваш туйӗсем. Ну, паянхи куна вӗсем улшӑнса ҫитнӗ. А эпир ӗлӗкхисенчен пуҫласшӑн. Кайран паянхисем патне Кашни туйра ыйтаҫҫӗ, кӑна мӗнле тумалла, ӑна мӗнле тумалла, мӗн каламалла. Хӑйне евӗрлӗ методичка кирлӗ хальхи чӑвашсене туй пирки. Ну, ҫак Ҫавӑнпа тен, ӗлӗкхи кӑна мар, хальхи пурнӑҫпа та кӑшкӑртни тумалла ҫакна. Тури чӑвашсен туйӗсене халь паянхи кун та кайса курмалла. Унта никам та Тури чӑвашӗсен куҫ умӗнче туй улшӑнчӗ. Эпӗ ӳкерме пуҫланӑ чухне вӗсем ҫу ҫыртсен каятчӗҫ хӗр илме. Ҫу ҫыртсен ҫӗрле каятчӗҫ. Халь кайма пӑрахрӗҫ ун пек сӑмахран. Нумай-нумай яласем куҫ умӗнчех ҫухалса пыраҫҫӗ. Ну, вӑл Ун чухне сельсоветра ҫырӑнтаратчӗҫ. Халь иртекеннисем вӑл паллах ӗлӗкхисенчех ну, упранса юлнӑ. Ҫавӑнпа эпир малтан ӗлӗкхисене. Унта умсӑмах пулать ҫак томра. Вот эпир калӑпӑр пуҫларӑмӑр анат енчи чӑваш туйӗнчен. Унта сӑмахлӑхӗ пулать тата ҫак йӑла-йӗрки, йӑла-йӗркисене ҫырса кӑтартни. Ҫынсем питӗ ыйтаҫҫӗ халь кирлӗ ҫынсене. Мӗншӗн тесен мӗнӗсем ваттисем кайса ӗнтӗ пӗтсе пыраҫҫӗ. Хальхи амӑшсем будьте счастливы, любите тесӗр пуҫне уркалаймасть ӗнтӗ, пӗлмест те йӑла-йӗркене. Яланах ытаҫ вара, мӗн тумалла-ха, мӗн каламалла? Вот ҫавсене валли хӑйне евӗрлӗ мӗн кирлӗ? Хальхи туя мӗнле кӗркен, мӗн каламалла, мӗн тумалла? Питӗ ыйтаҫҫӗ ҫынсем, кашни ҫынсем. Ҫӳретӗр, салтак ӑсатнӑ чухне ҫавӑн пек тоже сӑмахсене ыйтмаҫҫӗ. Яланах ыйтаҫҫӗ, салтакра чухне те ыйтаҫҫӗ. Ну, туйра чухне яланах ыйтаҫҫӗ. Пӗлмеҫҫӗ йӑла-йӗркене. Сӑмахӗсене те пӗлмеҫҫӗ, тӗрӗссипе каласан. Ҫак проектӑн пӗлтерӗшӗ те ӗнтӗ сыхласа хӑварасси. Хальхине те, ну, сӗнӳсемпе хальхине те кӗртмелле, халь мӗнле тумалли. Нумай пулнӑ таран кӗртме тӑрӑшатпӑр. Енчен кирлӗ пулсан, вӑл кассетӑсене килсе паратӑп. Ман пур вӗсем. Эп унта пурне те сыхласа хӑвартӑм вӗсене, каран кӑҫал кирлӗ пулма пултарать тесе. Архива да. Пирӗн черетпе Анна Семеновна Егоровна Чӑваш Республикин вӗренӳ институчӗн доценчӗ пулмаллаччӗ. Унта халь вӗренӳпе меслетлӗх канашӗн ларӑвӗ пырать. Вӑл Ӗҫленсессӗн вӗсем ҫитмелле. Ҫавӑнпа малалла каятпӑр. Черетпе пирӗн Татьяна Витальевна Денисова, Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн кафедра пуҫлӑхӗ. Вӑл педуниверситетра юлашки вӑхӑтра тухнӑ вӗсен кафедри ҫемйисем хатӗрленӗ ӗҫсемпе паллаштарать. Тавах пурне те ырӑ кун пултӑр. Эпӗ те кӗскен хамӑр ӗҫпе паллаштарас кӑмӑллӑ. Енчен те гуманитари институчӗн пайӗсем кашни хӑйӗн енӗпе ӗҫлет пулсассӑн, пирӗн университет кафедри вӑл ҫак ӗҫе пурне те пӗрлештерсе туса пырать. Пирӗн чӗлхе пӗлӗвӗ юхӑмӗ те пур, литература пӗлӗвӗн юхӑмӗ те пур, чӗлхе меслетлӗхӗн юхӑмӗ, литература меслетлӗхӗн юхӑмӗ. Ҫав вӑхӑтрах фольклорӗ те, ача-пӑча литератури те. Ҫавӑнпа та тен ман анлӑрах пулать, тен кӗскен-кӗскен хӑвӑрт ӗҫлеме тӑрӑшатӑп эпӗ. Каларӑм ӗнтӗ, пирӗн ӗҫ вӑл тӗрлӗ енлӗ пулса пыракан ӗҫ. Енчен те эпир халиччен хамӑр ӗҫе факультет шайӗнче, виҫӗ кафедра шайӗнче туса пынӑ пулсассӑн, паян эпир пӗрлешсе пӗр кафедра тытӑмӗнче ҫак ӗҫсене пурне те туса пыратпӑр. Пирӗн кафедра йышӑн, йышӗн тӗп пӗлтерӗшӗ вӑл вӗренӳ процесне вӗренӳ кӗнекисемпе тивӗҫтересси. Ҫавӑнпа та пӗрремӗш тӑваттӑмӗш класран пуҫласа чӑваш чӗлхине вырӑс шкулӗсенче вӗрентесси, чӑваш чӗлхине тӑван чӗлхе пек аслӑ классенче вӗрентесси, литература вулавне ача садӗнчен пуҫласа вӗрентесси, вӗренӳ кӗнекисем, меслетлӗх кӑтартӑвӗсем, Паллах, эпир мӗнпур ӗҫе концепци шайӗнчен малтан пуҫлатпӑр. Ҫак мӗнпур юхӑмпа пирӗн Сири тухса пынӑ. Шкул вӗренӳ кӗнекисем вӗсем пирӗн кашни класпа тӑватӑ-пилӗк ҫултан ҫӗнелсех пыраҫҫӗ. Автор коллективӗсене ертсе пыракансем вӗсем пурте пирӗн патра ӗҫлекенсем. Унтан малалла вӗренӳ ӗҫне Тӗрлӗ йышши вӗренӳ учрежденийӗсенче йӗркелесе пыма пирӗн ӑсчахсем чӗлхе пӗлӗвӗпе те, литература пӗлӗвӗпе те, ача-пӑча литературипе те, халӑх сӑмахлӑхӗпе те ӗҫсем тӑратаҫҫӗ. Мӗнле ӗҫсем пирӗн халь юлашки вӑхӑтра тухрӗҫ? Халь кӑна 2016 ҫулӑн пӗрремӗш виҫ уйӑхлӑхӗнче пирӗн литература тӗпчевҫисем коллективлӑ тетпӗр эпир ӑна, пуҫтарӑнса ушкӑнпа пысӑк монографи кӑларчӗҫ. Вӑл хальхи чӑваш литератури икӗ пинӗмӗш, 2014 ҫулсем. Ку кӗнекере пирӗн литература тӗпчевҫисем проза аталанӑвне те, поэзи аталанӑвне те, драматурги аталанӑвне те тата ача-пӑча литератури мӗнле уйрӑмлӑхсемпе пирӗн палӑрса тӑрать, ҫавна тӗпчесе ҫак ӗҫре ку тӗпчев ӗҫӗ евӗрлӗ калӑпланӑ кӗнеке, монографи терӗмӗр. Унсӑр пуҫне ҫакӑнпа пӗрлех литература тӗпчевҫисем пирӗн паянхи куна каллех хальхи вӑхӑтпа килӗшӳллӗн хальхи Чӑваш халапӗ. Ку каллех монографи, кунта тӗпчевсем. Ку кӗнекере вара кун умӗн каланипе танлаштарсассӑн прозӑн вак жанрӗсене хакланӑ. Пӗчӗк жанрӗсене, вак жанрӗсене тесе тӗрӗс мар каларӑм, пӗчӗк жанрӗсене кунта ытларах калав пирки калаҫу пырать. Унсӑр пуҫне пирӗн тӗпчевҫӗсем кам драматургипе интересленет, кам поэзине ытларах кӑмӑллать, кам проза ытларах тимлет. Кашни вӗренӳ ҫулӗнчех е календарлӑ ҫулта пирӗн кашни тӗпчевҫӗ мӗнле те пулин пичет ӗҫӗ калӑпласа кӑларать. Вӑл пирӗн планпа пулнӑ та, малалла та пулса пырать тесе эпир ӑна шанатӑп. Кашниех хӑй тӗпчев темипе килӗшӳллӗн пичет кӗнекисем калӑпласа пыраҫҫӗ. Тӑван литература историйӗ аллӑмӗш, сакӑрвуннӑмӗш ҫулсем. Поэзи утмӑлмӗш, сакӑрвуннӑмӗш ҫулсем. Хальхи чӑваш литератури ӗмӗр ҫирӗммӗш ӗмӗр вӗҫӗ, ҫирӗм пӗрремӗш пуҫламӑшӗ. Урӑхла каласан, литература историйӗпе пирӗн, паллах, пӗрлештерсе пӗр пысӑк калӑпӑшлӑ вӗренӳ кӗнеки пирӗн хальлӗхе ҫук, анчах та вӗрентекенсем тӑрӑшаҫҫӗ. Вӑл ӗҫе пирӗн Виталий Петрович пуҫласа хӑварнӑччӗ, шел пулин те эпир ӑна вӗҫлеймерӗмӗр. Анчах та ӑна пирӗн ҫине тӑрса литература аталанӑвӗн мӗнпур тапхӑрне тесе вӑл кӗнекене пирӗн студентсем валли калӑпласа ҫитермелле. Унтан тепӗр ен илетпӗр пулсассӑн тепӗр юхӑм пирӗн эп каларӑм шкула тата ача садне вӗренӳ меслетлӗх ӗҫӗсемпе тивӗҫтересси. Ытларах ку ӗҫпе пирӗн Валентина Ивановна Игнатьева, Тамара Васильевна Артемьева тата Галина Федоровна Брусова, Евдокия Александровна Андреевна асӑнмалла. Вӗсем ҫак ӗҫе ҫултан ҫул, нумай ҫул хушши ӗҫӗсене пӗр хутчен кӑна мар пичетлесе халӑх умне ҫитереҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле. вӗренӳ системине вӗренӳ кӗнекисемпе тивӗҫтерес тесессӗн те йӑнӑш мар тесе шутласа илетӗп. Унсӑр пуҫне пирӗн чӗлхе пӗлӗвӗ чӗлхе пӗлӗвӗнчи тӳпе те пур пуль тесе шутлатӑп эпӗ, мӗншӗн тесессӗн пирӗн чӗлхеҫӗсем те ытти енӗпе ӗҫлекен ӑсчахсем пекех хӑйсен ӗҫӗсене халӑх умне ҫитерме тӑрӑшаҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра пирӗн эпир халь икӗ кӑларӑмӑна кӑлартӑмӑр. Пӗри вӑл ӗҫ ячӗ ҫакнашкалах чӑваш чӗлхи ӑслӑхӗн утӑмӗсем. Кунта эпир тупма пултарнӑ ӗҫсен кӗске хаклавӗсене ҫырса панӑ. Пӗрремӗш кӗнеке вӑл пирӗн пирвайхи чӑваш грамматикинчен пуҫласа 1930 ҫулччен пулнӑччӗ. Каллех ушкӑнпа ӗҫленӗ калӑпланӑ тӗпчев кӗнеки. Ку вара 1930 ҫултан 1980 ҫулччен тухнӑ кӗнекесен кӗске хаклавӗ, хаклавӗн пуххи. Пирӗн халь тӗпре тӗллев, умра тӗллев 80 ҫултан пуҫласа паянхи куна ҫитиччен ӑсчахсем чӗлхепе ҫыхӑннӑ мӗнле ӗҫсем кӑларнӑ, ҫавна каллех аннотаци евӗр калӑпласа кӑларасси. Палӑртса хӑвармаллах пуль, пирӗн Леонид Павлович Сергеев ертсе пынипе диалектологи лабораторийӗ ӗҫлет. Унӑн та ӗҫӗсем курӑмлӑ тесшӗн эпӗ, мӗншӗн тесессӗн Леонид Павлович ертсе пынипе пирӗн лаборатори ӗҫченӗсем, вӑл шутра студентсем те, тӗрлӗ тӑрӑха ҫитсе халӑх калаҫӑвне ҫыраҫҫӗ. Леонид Павлович тӑрӑшнипе пирӗн халь тухрӗ Тутар Республикин чи чӑвашсен калаҫӑвӗн атласӗ, Пушкӑрт Республикинчи чӑвашсен калаҫӑвӗн атласӗ, тухрӗ Чӗмпӗр облаҫӗнчи чӑвашсен калаҫӑвӗн атласӗ. Халь ҫывӑх вӑхӑтра вӑл типографинче выртакан алҫыру ҫывӑх вӑхӑтра тухмалла. Пенза облаҫӗнчи чӑвашсен калаҫӑвӗн атласӗ. Эпир планлатпӑр кӑҫал Оренбург облаҫне экспедицие ярса студентсемпе вӗрентекенсене календарлӑ ҫул вӗҫленнӗ тӗле Оренбург облаҫӗнчи чӑвашсен калаҫӑвӗн атласне хатӗрлессине. Ҫавӑнпа пӗрлех атлас хатӗрленипе пӗрлех эпир каллех Леонид Павлович Сергеев ертсе пынипе чӑваш чӗлхин диалектологи словарьне. Ку пирӗн халь виҫҫӗмӗш кӑларӑм пулчӗ. Пӗрремӗш вӑл Леонид Павловичӑн утмӑлмӗш ҫул вӗҫӗнче тухнӑскер, 2000-мӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнче иккӗмӗш кӑларӑмне кӑларнӑччӗ. Кунта халь вара юлашки вӑхӑтра тӗрлӗ ҫӗре тухса ҫӳренӗ, ҫӳресе пуҫтарнӑ материала пухса йӗркеленӗ ӗҫ ку пирӗн. Пӗтӗмӗшле ҫавнашкал каларӑм ӗнтӗ, тӗрлӗ енлӗ, тӗрлӗ юхӑмпа ӗҫлесе эпир хамӑр ӗҫе калӑпласа пыратпӑр. Тавтапуҫ. Ыйтмаллисем пур-и? Пирӗн, пирӗн, пире те, пирӗн пуҫа та уҫрӗҫ те, эпир чылай япалана пуҫласа илтетпӗр. Ыттисем ӑслӑхран чӑваш чӗлхе пӗлӗвӗнчен, литература пӗлӗвӗнчен аяккарахра тӑракансем, паллах, ҫак япаласем ҫинчен пӗлмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа вот пире, пире шантарнӑччӗ наци радиовӗ, чӑваш радиовӗ те килет тесе ҫырса илмешкӗн. Халь ӗнтӗ Олег Михайлович ҫинче шанчӑк ӗнтӗ, вӑл пулӑшнипе ҫак информаци халӑх патне, ыттисем патне ҫитет тесе. Шел пулин те, эп сире пӗлсех калатӑп ӗнтӗ, шел пулин те пирӗн вӗренӳ кӗнекисем, вӗсен экземплярӗсем нумайрах. Студентсем валли кӑларнӑ ӗҫсен экземпляр тиражӗ сахалтарах. Ҫавӑнпа вӑл халӑх патне ытла ҫитсех каймасть. Эпир ӑна 50 ҫӗр ытларах чухне Кам кам эпир кун институтра ӗҫлекенсем яланах кӗнекесем туянатпӑр, ҫавӑн пирки тиражне палӑртнӑ чухне эсир пире шута илӗр. Халь эсир Ку паян илсе килнисене эпир сирӗн библиотекӑна парнелесе хӑваратпӑр. Обмен мелӗпе пӗр-пӗрне паллаштарар ҫав хамӑр ӗҫсемпе. Эпир хамӑрне парӑпӑр, эсир Библиотекӑра та пулин. Халь вӗреннӗ кӗнекесемпе те нушаллӑ. Вӗреннӗ кӗнекесене пӗр экземпляр та ытлашши кӑлармаҫҫӗ. Министерство мӗн чухлӗ ачасен шучӗпе министерство заказ парать. Хӑвӑр шутпа хушсассӑн, пирӗн шутпа паллаштарсассӑн, планне палӑртнӑ чухне. Кӑларма пӑрахрӗҫ. Авторла экземплярсем те аран-аран шута илме пуҫларӗҫ те. Ҫавӑнсах питӗ ирӗклӗ сутӑва теме кӑлармаҫҫӗ вӗсем халь. Библиотекӑсене те ҫитмеҫҫӗ. Библиотекӑсене те ҫитмеҫҫӗ, вот библиотекӑсем калаҫҫӗ. Вот ҫавна ӑна Валерий Петровичпа калаҫу тумалла-и, камӑн тумалла, камӑн пӑхмалла. Валерий Петрович калать, ытлашши ирӗклӗ сутӑва кӑларсассӑн, сутӑнмасассӑн тет, эпир тӑкакра юлатпӑр тет. Валерий Петрович кам? Комиссар. А издательствӑра тухнисем те? Да, именно издательствӑра тухнисем. Ну, тӗлӗнмелле. Мӗншӗн ҫав вӗсен ятарлӑ службӑсем те пур вӗт-ха заявкӑсем пухнӑ чухне. Пачах та шута илмеҫҫӗ. Сӑмахӑр пиллӗкмӗш учебниксем вӗренӳ кӗнекисене кӑларнӑ чухне хамӑр авторсем пулин те пирӗн хамӑр университетра та учебниксем ҫуккисем пур. Вӑл питӗ пӑшӑрхантарать, студентсемпе те ӗҫлейместпӗр. Кирлӗ учебниксем. Заказ ҫук. Тивӗҫмест. Питӗ ҫавӑн пек пӑшӑрхануллӑ ыйтусем нумай. Пире пӗр пӗтӗҫтерекен мӗн ҫуккӑ, вӑй ҫуккӑ, ҫавӑнпа вӑл эпир кашни харкам тӗллӗн ӗҫлетпӗр. Эпир хамӑр ыйтусене татса паратпӑр, хамӑр тӗллӗн ӗҫлетпӗр. Эсир хӑвӑр ыйтусене татса паратӑр, хӑвӑр тӗллӗн. Вӗрентӳ институчӗ пире кӗртмест вӑл. Вӗсем хӑйсен пӗр патшалӑх министерстви, эпир министерство ҫумӗнче ӗҫлеҫҫӗ те, эпир ҫӳлерех тесе шутлаҫҫӗ. А вот вара ҫапла пӗтӗҫтерсе тӑраканни, йӗркелесе тӑраканни ҫав пек вӑй ҫуккӑ пирӗн. Никам та Вӗренӳ службин пуҫлӑхӗсем ҫав пек позици йышӑнсассӑн та ҫапах та эпир хамӑр кафедрӑсем килӗшсе тӑма пултаратпӑр-ха ҫавӑн пек ӗҫе йӗркелеме. Эсир вӗренӳ институтне Маня кӗнекеҫӗсенчен кама та пулин халӑх умне чӗнӗҫ тесе шутлатӑр-и? Ну, учительсем килеҫҫӗ курса. Авторсенчен кам та пулин ҫын та тухаять тесе шутлатӑр-и? Сире чӗнмеҫҫӗ. Ҫукӗнче. Укҫа, укҫа тӳлессинче хӑраҫҫӗ мӗншӗн чӗнмеҫҫӗ вара? Унта, унта урӑхла калаҫу пырать вӗт-ха. Вӗренӳ кӗнекисене ашшӗ-амӑшӗсене илтермелле мар текен сӑлтавпа кӑлармаҫҫӗ. Сӑлтавӗ ҫав. Ҫук, эпир калатпӑр, ман халӑх умне тухма ҫукки, ман учителе, учительсен умне авторсем пур чухне те тухма май, тухмалли майсем хупӑнса пыни ҫинчен калаҫатпӑр эпир. Курссене пӗтме сире вӑл юлашки хут хӑҫан чӗннӗ? Мана хӑҫан чӗннӗ, Галина Федоровна хӑҫан чӗннӗ курссене? Ну, вӗренӳ вӗренӳ представительсем ҫитеҫҫех пуль-ха вӗҫнелле. Надежда Григорьевна Надежда Григорьевна мӗн калайрать вӑл? Анна Семеновна мӗн калайрать вӑл? Вӑл пирӗн пек мӗнле акҫа кӑна пакунсӑр салтак анчах тет вӑл. Унта пакунлисемпе те мӗн тӑваҫҫӗ. Ӗҫне тӑсса пыраҫҫӗ. Оптимизацилеҫҫӗ те. Ачин кашни курсра 40 сехет пулнӑ. Маня айккинчен лекенине почасса вӗтеҫҫӗ ӑна. Ну, сехет чӗнчелеҫҫӗ ӗнтӗ, штатра тӑманнисене. Халь вӗсене вӗсем хӑйсен ыйтӑвӗсемпе усӑ кураҫҫӗ. Айккинчен пӗр ҫын та ҫимеҫҫӗ. Ҫавӑн пек оппозици вӗсен. Айккинче пӗр ҫын та ҫӗнмелле мар. Вӗсен сехечӗсене те кӗскетнӗ. Тен, чӗлхе комиссийӗн ларӑвӗнче пӗр кун йӗркине кӗртмелле ҫавӑн пек явап чӗлхе комиссийӗн полномочийӗсем пур чӗнмелле вӗренӳ институчӗн ректорне хурав патӑр. Мӗнле пулса тухрӗ? Ак ҫак ыйтусем тавра тесе акӑ юлашки мӗнре апрель уйӑхӗнчи номер иккӗмӗш номерпе ҫанта пысӑк статья ҫырса кӑтартӑм. Чӑваш чӗлхине аталантарас, чӑваш чӗлхине упраса хӑварас, дидактикине аталантарас ыйтусем тавра тесе. Эпир хамӑр патӑрта ман ҫавра сӗтел ирттертӗмӗр те ҫавӑн шухӑш тухса каланӑ шухӑшне пӗтӗмлетсе кӑштах чӑваш лингводидактикин историне те ӗнтӗ пӗтӗмлетесси шутларӑм. Паянхи кун тухса тӑракан ыйтӑвӗсене кӑштах палӑртас тесе тата сӗнӳсем тӑратас тесе. Мӗн тесе шутлатӑр эсир ӑна? Халь номерӗ хальхи салатма та ирӗк паман. Номер Вӑл сен журнала тухнӑ терӗҫ те. Халӑх школӗ журнала иккӗмӗш номерӗ. Ҫак пек чӑрмантараҫҫӗ? Темле каламалла. Темле каламалла. Тем хушамат килӗшмест. Куратӑр, калаҫнӑ мар. Мӗн чухлӗ проблема Сӑлтавне каламан уҫҫӑн Унта йӑнӑшсене пула леҫнӗ. Йӑнӑшсем вӑл пур кӗнекере те пулать. Вӑл тем тесе чаплӑ сумлӑ кӗнекесенче те йӑнӑшсем пулма пултараҫҫӗ. Ана нихҫан та каламӗҫ. Сӑлтавне каламаҫҫӗ. Наша шала кӗрсе каймастпӑр, ку ыйтӑва ятарласа калаҫмалла. Малалла каятпӑр, тавтапуҫ университет ӗҫченӗсене. Халь университет ячӗпе Ирина Владимировна Сафронова университет доценчӗ пире каласа парать. Университетра чӑваш филологийӗпе культури факультечӗ кайса. Кафедри, кафедри. Факультете вырӑс филологи, тата чӑваш филологи, тата журналистика факультечӗ. Ыр кун пултӑр пурне те. Вӗсен тӳпи те питӗ пысӑк. Унччен маларах калаҫнӑ юлташсем пурнӑҫлакан ӗҫсене эпир те пурнӑҫласа пыратпӑр. Пирӗн факультетра тахҫан чӑваш филологипе культура факультетӗнче тӑватӑ кафедра та тахҫан. Халь вара эпир ҫав тӑватӑ кафедра пурнӑҫланӑ ӗҫе пӗр кафедрӑна пӗрлешрӗмӗр те пӗтӗмӗшне пурнӑҫласа пыратпӑр. Пирӗн тӗп ӗҫӗ ӗнтӗ, паллах, студентсене вӗрентесси, хамӑр вӗрентекен дисциплинӑсемпе чылайӑшӗнпе ятарлӑ вӗренӳ пособисем кӑларнӑ эпир. Унсӑр пуҫне пирӗн ҫавӑн пек юхӑм пур темелле, хамӑр ҫырнӑ диссертацисене эпир вӗренӳ пособийӗсем пек студентсем валли, халӑх валли пичетлесе кӑларма тӑрӑшатпӑр. Ку кӗнеке кӑларас тенӗрен юлашки вӑхӑтра ӗнтӗ ытларах профессорсем ҫак ӗҫпе ӗҫлеҫҫӗ. Виталий Григорьевич Родионов акӑ чӑваш литературин историне кӑларас ӗҫе йӗркелесе пыраканӗсенчен пӗри, ҫав ӗҫе ҫыраканӗсенчен пӗри. Унсӑр пуҫне Виталий Иванович Сергеев мифологи сӑнарӗсем, ячӗсем, терминӗсем хальхи чӗлхере еплерех аталанни пирки, палӑртни пирки икӗ-виҫӗ монографи те кӑларчӗ тата вӗсем Юрий Николаевич Исаевпа чӑваш чӗлхинчи мӗн йывӑҫ-курӑк ячӗсене тӗпчесе пӗрле монографи те кӑларчӗҫ пулмалла. Виҫӗ автор ячӗпе тухнӑ монографи та пур. Ҫамрӑксем эпир вара пурте ҫамрӑксем эпир вара ытларах мӗнле калас пурнӑҫ ыйтнипе вак статьисене ҫырас енӗпе тӑрӑшатпӑр. Мӗн Тамбовра йӳнӗрехпе статьясем пичетлеҫҫӗ те, ҫавӑнпа Алина Аркадьевна каҫарӑр, сирӗн пата кураймастпӑр. Укҫа ҫук кастарать. Чӑнах. Университетра литературӑпа та, чӗлхепе те пичетленме статьясем, майӗсем пур. Анчах та унта хакӗсем пысӑкрах та пире 0,7-0,4 ставкӑпа ӗҫлекенсене вӑл пӑртак хаклӑрах. Ҫавӑнпа эпир Тамбоври патшалӑх университечӗн мӗн журналне каятпӑр. Виҫӗ пин ҫурӑ. Унта тӑватӑ страницӑран кая мар. Пирӗн пулнӑ страница. Пире страница Преподавательсем ӗнтӗ ытларах кашни хӑй мӗнпе кӑсӑкланать, ҫав енӗпе статьясем ҫыраҫҫӗ. Мӗне фольклора тӗпчекеннисем те пур, хальхи литературӑна, прозӑна тӗпчекеннисем те пур, драматургие тӗпчекеннисем те пур. Ытларах ҫакӑн пек мӗн пӗччен хамӑр тӗллӗн кӑна мар ушкӑнпа ӗҫлесси аталаннӑ. Калӑпӑр, педуниверситетра пӗлтӗрсем диалектологи пирки конференци пулчӗҫ, пирӗн преподавательсем унта хутшӑнса сборник тухрӗ, пирӗн статьясем унта пичетленчӗҫ. Тата Ҫармӑссем патшалӑх университетӗнче каллех конференци пулчӗ, унта та сборник тухнӑ, унта пирӗн статьясем пичетленчӗҫ, мифологипе тӗпчев сучӗ сборник кӑларать, унта пирӗн преподавательсем статьисем те пур. Пӗрле ӗҫлетпӗр тенӗрен кӗнеке издательствипе те туслӑ ӗҫлетпӗр. Мӗн ярӑм кӑлараҫҫӗ халӗ чӑваш литературин антологине кӑларасси пур. Драматурги тӗслӗхӗсене Екатерина Романовна Якимова пуҫтарса кӑларчӗ. Ача-пӑча литературин тӗслӗхӗсене мана пуҫтарма шанса пачӗҫ. Вот ҫав пур. Поэзи антологине вара Виталий Григорьевич йӗркелекенсенчен тата пуҫтараканӗсенчен пӗри пулнӑ. Унтан конференцисене хамӑр патра иртекеннисене республикӑра тата республика тулашӗнче иртекеннисене тухса ҫӳреме тӑрӑшатпӑр, студентсене пӗрле илсе каятпӑр. Ун пекки те пур. Иртнӗ эрнере ҫеҫ Виталий Григорьевич Сыктывкара кайса килчӗ. Унта Шаковӑн юбилейне халалланӑ, 130 ҫулхи юбилейне халалланӑ конференци пулнӑ. Культурӑсен хушшинчи хутшӑну мӗне вырӑнӗ ятлӑ конференци пулчӗ. Ҫав конференци материалӗсене пичетлесе кӑларнӑ. Мӗн хутпа пичетленӗ сборникӗ, ну, тепӗр уйӑхран пирӗн пата ҫитмелле. Унта Чекушкинпа иксӗмӗр статьясем пур тата Куркут асатте кӗнекине халалланӑ, Угус эпосне халалланӑ конференци пулчӗ. Унти материалсем те пичетленсе тухмалла, статьисене эпир унта тӑратнӑ. Вот ҫавӑн пекрех ӗҫлесе пурӑнатпӑр. Мӗн пурнӑҫ ӗҫсем ҫӑмӑлах мар пулсассӑн та тӗпчев ӗҫӗпе те, вӗрентес ӗҫӗпе те тата обществӑллӑ ӗҫсене те хутшӑнма тӑрӑшатпӑр. Сывах. Чиперех. Ҫыру ҫыраҫҫӗ, мӗне пуҫлӑхсем хушмасан та ҫын пек вӑрттӑн ҫыру ҫыркалатпӑр. Ирина Владимировна, ман ыйту пулать. Мӗнле шутлатӑр, ҫак пирӗн паянхи формат усӑллӑ пуласси туйӑнать-и ҫавӑн пек ҫулталӑкне икӗ хутчен те ҫавӑн пек тӗл пулса тӑватӑ тӑватӑ мӗн ӗнтӗ икӗ институт. Питӗ кирлӗ калаҫу. Мӗншӗн тесессӗн эпир калӑпӑр икӗ тӗпчевҫӗ пӗр япаланах тӗпчеме пултаратпӑр, пӗр-пӗрин ӗҫӗпе паллашма та кирлӗ тата пӗр ӗҫрех пӑта ҫапасси ҫавӑн пек ан пултӑр тесе те кирлӗ. Тата пӗр-пӗрин опычӗпе паллашни, мӗнле калас, хавхалантарма, ӗҫлеме тесе пире хӗтӗртме те кирлӗ. Тен, эпир хамӑр кӑна тӗллӗн ҫав пек пӗр вырӑнта мӗнле калас, пиҫсе ларса манса кайма пултаратпӑр ҫав актуаллӑ япала мӗскер иккенне, халӑха мӗн кирлине тата ытти те. Ку питӗ усӑллӑ ҫавра сӗтел. Ҫапла шутлатӑп. Вӗсем ҫук пулсассӑн малалла каятпӑр. Тавтапуҫ пурне те. Ку пирӗн паянхи ҫавра сӗтелӗн пӗрремӗш пайӗ ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Иккӗмӗш пайне майӗпен куҫатпӑр. Кӑштах чӗрӗлмешкӗн ура ҫине тӑрар та чӗнмесӗр тӑрар. Юлташсем, тепӗр хута илтеретӗп. Зоя Серафимовна пирӗнтен урӑлса кайнӑ пулсассӑн та вӑл пирӗн асӑмра, пирӗн чунсенче эпир вӑл пуррине ун кӗнекисем ҫине пӑхсассӑн та туятпӑр, ун вӗренекенсемпе хутшӑнсан та туятпӑр. Кунта эпир малтан шутланӑччӗ, тен, вӗренӳ ҫак ларӑва вӗренӳ институтӗнче е педагогика университетӗнче ирттермелле пулчӗ тесе. Ҫапах та унта, унта та, кунта та вӑл чылай вӑхӑт ӗҫленӗ. Пирӗн институтпа ун пек тӳреммӗн ҫыхӑнман. Ҫапах та пирӗн институтра та унӑн вӗренекенӗсем пур, ун ӗҫӗсене эпир пӗлетпӗр. Хӑй вӑхӑтӗнче Зоя Серафимовна мана Москакасси шкулӗнче вӗрентнӗ вырӑс чӗлхи. Тата вӑл пирӗн завуч пулнӑ. Пӗр-ик хутчен телевиденине пионерсене халалланӑ передачӑна ун чухне ертсе килнӗ. Кайран передача вӗҫленсен эпир вӗсем патӗнче ҫӗр каҫнӑччӗ. Кайран хула Шупашкарта вӑхӑтран-вӑхӑтран тӗл пулсассӑн яланах чарӑнса тӑрса нумайччен калаҫса калаҫса кайнӑ. Пӗрре педуниверситета пӗрре ӑна юбилейсем ирттерме эсӗр яланах хистетӗрччӗ, ыйтатӑрччӗ, вӑл яланах хирӗҫлетчӗ, ирттересшӗн марччӗ. Ҫапах та эп те аса илеп, эсӗр те аса илтӗр, пӗр юбилейне пӗр тахҫине 65, 60 ҫул Ну, пӗринче пулнӑччӗ. Эпир ӑна парне пама та пултартӑмӑр, ун ҫинчен каласа пама та. Уйрӑмах Владимир Александрович Иванов калаҫни питӗ асра. Ҫавӑнпа эпир ӑна паян кунта чӗнтӗмӗр. Сирӗн ятпа та, хам ятпа та чи малтан эпӗ ӑна питӗ тав тӑвасшӑн чунтан-чӗререн. Мӗншӗн вӑл каласассӑнах килӗшрӗ. Килчӗ. Унта сӑмах панисем, килейменнисем те пулчӗҫ. Владимир Александрович шанчӑклӑ ҫын пулнине паян тата тепӗр хут ҫирӗплетсе пачӗ. Тархасшӑн сире сӑмах. Хӑшӗсем шутлама пултараҫҫӗ. Вӗсем килсе ларнӑ-ха вӑл кунта нимӗҫ чӗлхи вӗрентӳҫи тесе. Нимӗҫ чӗлхине мӗнле вӗрентетпӗр, ҫавӑн пек чӑваш чӗлхине вӗрентсен тепӗр чухне усси пулма та пултарать. Пирӗн ют чӗлхесене вӗрентнӗ чухне ытла Шӑппӑн уроксем иртмеҫҫӗ. Яланах эп мӗн каланине студентӑн каламалла. 15 минут эп калаҫап пулассӑн занятинче кашни урокра студента 15 минут калаҫтӑр. Кашни студент. Пирӗн атту урок пырать-ҫке. Ну, пулса курнӑ, шкулсенче пулатпӑр. Хамӑр калаҫатпӑр, хамӑр пӗлнине кӑтартатпӑр. Кайран вӑн Ӗнтӗ акӑлчансене чӗнсе илнӗ те пӗри урок кӑтартма ҫав тери вӑйлӑ калаҫнӑ та what do you think about my lesson тесе ыйтсассӑн мӗнле ман урок тесен ытлашши лайӑх тет. Лайӑх хатӗрленсе кӗрлемелле калаҫтармалла студентсене. Пӑхмасӑр калама вӗрентмелле. Енчен те вӑл вунӑ сӑвӑ пӗлмест пулсассӑн чӑвашла мӗн тума ӑна вӗрентмелле? Вунӑ сӑвӑ пӑхмасӑр калаҫма пӗлтӗр, калаҫса ҫӳретӗр килте те. Ларнӑ чухне те, ҫывӑрнӑ чухне те, вылянӑ чухне те пӗлтӗр. Е вунӑ юрӑ пӗлтӗр. Вӗсене пӗлмест пулсан, Лютер каларӑшне учитель юрлаттармасть пулсан студентсене чӗлхе вӗрентнӗ чухне мӗнле вӑл учитель? Учитель мар. Кайран ӗнтӗ каллех кашни учитель художник те пӗр-ҫке, ӳнерҫӗ. Ҫав мӗнсемпе усӑ курма пултарни питӗ усӑллӑ пирӗн ют чӗлхесемпе. А то ведь мӗнле пулать? Портретсем кӑтартан кунта. Халь ремонтсем тӑваҫ-ҫке пирӗн университетра та ылтӑн стенасем тунӑ. Ҫӗр ҫын чухне, пӗрмӗш курсра вӗреннӗ чухне коридорсем йӗркеллӗччӗ. Кайран хӗсӗртесе салатма укҫа тӑкмалла-ҫке. Халь вунӑ студент пур та или 15 студент. Ҫавсене валли сарлака коридор урам туса панӑ халь. Пӗр-пӗрне курмаҫҫӗ те, леш вӗҫӗнче пӗри ҫӳрет кунта. То есть ситуаци улшӑнать. Мӗн ҫакӑнпа каласшӑн ӗнтӗ? Укҫана ӗнтӗ пустой тӑкмалла мар. Мӗн тума тӗкӗр сармалла урайне, мӗн тума экономфакран ҫакӑнта мавзолей туса лартмалла мраморпа. Ӑна ак чӑваш чӗлхине вӗрентме ямалла укҫана. Пирӗн Элӗк ачисен, ну, вӗҫкӗнсен ӗнтӗ калӑпӑр, мухтанма, мӑнаҫланма сӑлтавӗ пур. Зоя ӗҫне, Зоя ятне, Зоя Антонова Илларионовича яман эпир. Элӗксем. 99% чӑваш пурӑнать пирӗн Элӗк районӗнче. Пӗрремӗш вырӑнта ун чухлӗ никам та ҫук. Ун пек процент Гимн ҫуратса панӑ ӗлӗк да, тӑрӑхӗ сире кашниех юрлать. Мӗншӗн савӑнмалла мар, мӗншӗн тесен малтан ку ҫитӗнӳ малтан вӗт музыки кӑна пурччӗ-ҫке. Халь сӑмахӗсене те юрлаҫҫӗ. Атомный бомбӑсене тупса панӑ американцсене чышкӑ кӑтартма ӗлӗк ачисем. Икӗ генерал КГБ министрсем туса панӑ. Ой, мӗнле вӑйлӑ чӑваш сурӑмӗнче хӑйӗн шкулӗнче пулнӑ чухне ашшӗне асӑнса таккаса каласа хӑварчӗ Воронов. Чӑвашла калаҫӑр сцена ҫине тухса. Чӑваш юрри юрлӑр. Пирӗн элӗксем кам кунта, ну, ятран никама та асӑнмастӑп, мӗншӗн тесен пӗри пырсах каларӗ, ах, ентешлӗх лайӑх пулчӗ-ҫке кӑҫал, пӗр ют сӑмах пулман, Нихҫан та 20 ҫул пурӑнатпӑр, чӑваш юрри юрлатпӑр, начальниксене сцена ҫине кӑларман кам пулнӑ, пӗтӗмпех халӑх кӗрлет чӑвашла. Вот халь Зоя пирӗн умра ларать, кунта кунӗпе пӑхса савӑнса ларатпӑр ун ҫине. Эпир те суйласа илнӗ каменщика, чӑн-чӑн ӗҫ ҫынни, человек труда, Каменщик, герой социалистического труда, депутат Верховного Совета СССР. Ҫитет пӗр ҫынна. Мӗншӗн тесен пӗр ҫынна юратма йывӑр, пӗтӗм тӗнчене юратма. Ой, ҫӑмӑлскер тухта кӑшкӑр юрататӑп эп сире пурне те тесе. Вара мӗнӗсене пӑхса ларан та ӗҫӗсен ячӗсене Ҫав тери вӑл кӑтартать тӳрех. Вот калӑпӑр, вӗрентӳҫӗ, тӗпчевҫӗ. Конечно, вӗрентӳҫӗ пулмалла, тӗпчевҫӗ ҫапла каламасӑрах паллӑ. Теоретик, практик. Кайран уроксем хыҫҫӑн, паян уроксем хыҫҫӑн. Те вӗренеҫҫӗ ачасем, те вӗренмеҫ. Пин студентсем ним те вӗренмеҫ. Килте ҫав алӑкран аудиторинчен тухса кайӗҫ те манса кайнӑ. Ҫырса ил-ха ҫакна, ҫырса илсе кил тесен уна та тумаҫҫӗ. Пурте телефон тытнӑ, лараҫҫӗ, ля коридорта ҫав куна мар вӑл сирӗн шкултан тухнӑ ачасем-ҫке. Унта пыраҫҫӗ. Ну, университетра ӗҫлекенсем. Пӗлеҫ пулӗ, ку веҫех по теме. Зоя пулнӑ Илларионова, Антонова ҫав тери ҫивӗч хӗрача. Активлӑ пулнӑ, астӑваттӑр пуль. Эпир пӗр вӑхӑтрисем, ну, вӑл кӗҫӗнрех, 39-мӗш, ҫав тери спортивнӑйччӗ. Уттинчен, чупнинчен тӗлӗнсе кайнӑ. Ватӑ секцинче ҫав уланкинсемпе такамсем вӑхӑтӗнче, ардальонсем, ярдусем вӑхӑтӗнче вӑл ӑмӑртусене пурне те хутшӑннӑ чупас енӗпе. Унтан халь пурӑнаттӑмӑрччӗ пӗр урамра та кунта, Элкер, Ҫемен Элкер урамӗнче. Халь вӗт ытлашши ҫамрӑк маррисем веҫ туя тытнӑ, скандинавский парачкӑна только тӑвалла. Что-то Зоя курӑнми пулчӗ, вӗсем хушшинче ҫук-ха. Эп шутланӑ вӑл пурӑнать пуль тесе, пӗр урамра яланах тӗл пулаттӑмӑрччӗ. Касса паянхи мине килмен пулсан пӗлместӗмччӗ те уйӑрса кайнине. Ҫав тери илемлӗ, ҫав тери ҫепӗҫ, ҫав тери кӑмӑллӑ, хитре, активно студенткӑччӗ, кайран преподавательница ҫӳренӗ. Ну, вӑл япӑх пулма та пултарайман. Нимӗнле те, мӗншӗн тесен Тукача-и вӑл республикипе те, тен, районта та чи ҫӳллӗ вырӑнта ларать. Унта талантлӑ чӑваш чӗлхи тӗпчевҫисем, хӑвӑр пӗлеттӗр, поэчӗсем, писателӗсем, Павловсем, Матвей Михайловсем, Канюковсем пурте ҫав шӑтӑкран тухнӑ, ҫав тӑрӑхран. Леш енне кӗрсе кайсан Тукташ патне унта Ваҫанки ӗҫе ҫӳренӗ купӑс каласа, ташласа чӑваш кӗпипе хула тӑрӑх ним вӑтанмасӑр ун пек герой ҫук та пуль. Кайран Харлампьевсем уж Марковне илсессӗн те Марковсене тӗлӗнсе хытса каймалла ведь. 20 ҫул ректор пулса ӗҫлесе пурӑнать пед университетра, пединститутра мӗн кӑна туса тултарман пуль ҫапла ведь университет, пединститут валли тӗлӗнсе хытса каймалла. Ну, а хӑш нимӗҫ чӗлхи хатӗрленмесӗр, мӗн тумасӑр хам ним те тума тумастӑп, но ҫынсене вӗрентме яланах хатӗр ҫапла тумалла, ҫапла тумалла тесе калама нумай. Мӗншӗн тесен плитасем ҫакса ҫӳрет-ха. Мраморный плитасем районсем тӑрӑх. Эпир те пӗр 25 геройсене, хастарсене тунӑ. Пирӗн чӑваш чӗлхисӗр пулман пӗлетӗп. Ҫитсатӑр юпа лартнӑ асӑну юписем. Хулара лартма ҫӑмӑл вӑл. Кайса лартӑр-ха вӑл уя, хире, ҫырмана, варсене, 2000 ҫулхи хулаша, 4000 ҫулхи сартла хулашне. Вӑл проблемлӑрах кӑштах. Ҫавӑн пек эпир Элӗк ачисем тунӑ ата нимӗҫ чӗлхи учителӗ пулнӑ май пӗр ик-виҫ кун каялла кӑна мӗнтен килтӗмӗр Сӗнтӗрвӑрринчен пӗр чӑваш летчикӗ ГДР ГСВГ пулнӑ-ҫке Совет ҫарӗ. Сталин великий ҫын пулнӑ. Германине пайласа Пӗр виҫҫӗмӗш пай, пӗрре виҫҫӗмӗш пайне хамӑр ҫума ҫыпӑҫтарнӑ. Ҫапла ҫар тытнӑ унта. Хуҫаланнӑ. Эп хам 25 ҫул хут пулнӑ пуль унта тет. Германинче. Вот ҫав летчик, военный летчик вӗҫсе пырать те ҫапла. И вдруг мотор истребитель чарӑнса ларать. Ӑҫта кайса кӗмелле, аялтан команда. Ун чухне сразу чӗре чарӑннӑ все катапультироваться тумалла. Ҫук, чӑваш пулнӑ май аялла пӑхать, унта хула, ҫынсем утса ҫӳреҫҫӗ, ачасем выляса ҫӳреҫҫӗ. Мӗн тумалла? Все хуларан тухиччен ямасть руль алӑран. Хуларан тухсан кӑна. Майор Григорьев Леонид Николаевич Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчен, Вартӑслав Андриян тӑрӑхӗнчен. Вот ҫавна мӗн туса нимӗҫсем хаклама пӗлсе тӗрлӗрен парнесем, серебряный игла, сильверный надель тенисем, то есть топтовый куна халь нимӗҫле пӗлнипе куҫарса, вуласа все почетный гражданин тӑватпӑр. Или тепӗр, ну, веҫех каламас, каламалли нумай, тепӗр тӗслӗх кӑна калам. Пӗр мӗн чӑваш офицерӗ нимӗҫ хӗрарӑмне юратнӑ та пӑрахман, юратса та ҫулталӑкран родился сын. Вара ҫав сын ҫитӗнет, ӳсет те, да, ҫитмӗлтӗхра ҫитекенскер, ашшӗне шырама тапратать. Амӑшӗ вилес умӗн парса хӑварнӑ, вӑт сан аҫу Тайнсон тесе, ывӑлу тесе Чӑвашсенчен нимле-мӗн те ҫук документсем, кам вӑл, мӗн вӑл, ячӗ пур, хӑҫан ҫурални, хӑҫан вилни пур. Ҫар докуменчӗсем те ним те ҫук, мӗншӗн тесен ун пек немкӑна никам та орден паман Германинче, вырӑс офицерӗпе ҫыхланнӑ ҫынна, вырӑс офицерне те фашисткӑпа ҫыхланнӑ ҫынна ачашламан ҫапла-и? Вот ача ӳсет, ӳсет, шыраса тупнӑ та ман пата килчӗ те мӗн туса веҫ тупса патӑмӑр, ашшӗне те, нимле документ ҫук пулсан та, нимле палӑк ҫук пулсан та, палӑкне те лартрӑмӑр кунта, хулпуҫҫи ҫине чӑваш ялавне ҫакса ятӑм та, о, ҫӳрет халь вӑл их пенсон тет чӑвашӑн офицер тесе, их пен чуваши тесе кӑкӑр ҫапса ҫӳрет. Ҫӗнтерӳ кунӗнче флагшток хӑйӗн ҫурчӗ ҫине лартнӑ та чӑваш ялавне ҫакса янӑ, Баваринче чӑваш ялавӗ вӗлкӗшет. Мӗншӗн тесен вӑл ҫӗнтерӳҫӗ ывӑлӗ, унӑн ашшӗ чӑваш офицерӗ пулнӑ. Вот ҫавӑн пек япаласем туса шӳтлесе ҫӳретпӗр. Кашни кун майлаштарса чӑваш ятне, Зоя ятне яман чӑвашлӑхшӑн тӑрӑшатпӑр. Май пулӗ таран ауш кӗнекисене, мӗнсене топ-тулли ларнӑ чӑвашла нимӗҫле калаҫмалли никама та сутса ҫӳремен. Яланах 47 ҫул университетра ӗҫлеп пулсан та валеҫсе панӑ пурне те студентсене бесплатно студенчӗсем питӗ лайӑххисем топ-тулли. Зойӑна та яланах аса илетпӗр. Халь ӗнтӗ тепӗр кун аса илтернӗшӗн чунтан-чӗререн тӗпчев институтне пирӗн тав тумалла. Дегтярев юлташ шӑллӑм ҫак института суйласа илни питӗ тӗрӗс. Ак кунта куратӑр-и мӗн чул геройсем, чӑваш халӑх геройсем, вӗсем ҫине пӗрре пӑхса илни мӗн чул хавхалантарать пире. Ку чӑн-чӑн пирӗн Мекка килетпӗр коридорта. Эре Бичурине мӗне тӑрать. Господи, теп тӗлӗнсе хытса каймалла пысӑк ҫынсем. Ну, а мӗне пирки тӗпчевҫӗсене мӗнлерех пӑхсан ӑслӑ пулас килет пулсан сирӗн нумай япала Иван Яковлевич пирки те, Василий Дмитриевич пирки те, мӗн чул эпир ячӗшӗн ҫырса тӗрӗс-и тӗрӗс мар та, Егоровӗ те Волков ялан калатчӗ, мӗнле вӑл хаҫат ҫинче ҫырса ларнисене коридорсем тӑрӑх вӗсем пединститутра ӗҫленӗ чухне эп кам тесе коридор тӑрӑх утса ҫӳремен. Вӑн чӑваш пулнипе стена ҫумӗнче хӗсӗнсе утса пыратчӗҫ тет студентсене утса ҫӳреме ирӗклӗ пултӑр тесе. То есть ҫавӑн пек ҫынсем пулнӑ. Пурте вӗсем ҫакӑнта ларакансем. Каҫару та пек нумай патӑлрах тӑнӑ. Ман ҫула ҫитсен эсир те ҫавӑн пек супӑ Владимир Александрович Суздянов ҫыннӑ сӑнарне питӗ анлӑ контекстра кӑтартнӑ. Германи патне ҫити. Вот куратӑр, эпӗ тӗлӗнме пӑрахмасть, ҫав пӗчӗк сӑнӳкерчӗкрен ҫавӑн пек илемлӗ сӑнӳкерчӗк пулса ларни фоне мӗне тӑрать. Вот мӗн классик каланӑ Чехов Антон Павлович ҫын пуринпе те илемлӗ пулмалла тесе. Зоя Серафимовна шӑпах вот ҫавӑн пек ҫынччӗ вӑл, пуринпе те килӗшӳллӗ. Сӑн-пичӗпе те, шухӑш-кӑмӑлӗпе те, кӑмӑлӗпе, ӑсӗпе вӑл такам ҫине тартса ҫӳренине, темскер ҫиленсе, мӗн туса ҫӳренине нихҫан та астумасть. Тата ун ҫав кӳрӗшӳлӗхсӗр пуҫне, илемсӗр пуҫне тата пурччӗ аптраманлӑх. Вӑл ниме лару-тӑрура та ун пек сӑмса усса ҫӳреместчӗ. Пӗрре куртӑм та алӑ хуҫса тет. Хӑй тӗлнех сыпӑнчӗ тет аллине мар, пӳрнине. Икӗ пӳрнеччӗ, пӗр пӳрне, икӗ пӳрнеччӗ. Ҫапла гипсламасӑра, ҫапла ҫӳресех сыпӑнчӗ тет. Вӑл ҫав пек йывӑрлӑхсене парӑнман ҫынччӗ ман шутпа. Ирӗк тапхӑрне, Мускакасси тапхӑрне пӗр асӑнтӑмӑр. Мускакасси хыҫҫӑн вӑл пӗр хушӑ Мускакассинче шкулӗнче вӑл вырӑс чӗлхи вӗрентнӗ. Иккӗмӗш шкул-интернатра, физика-математика интернатӗнче вӑл чӑваш чӗлхи вӗрентнӗ ачасене. Физиксемпе математиксене, пулас физиксемпе математиксене ҫак иккӗмӗш интернат шкулта тӑван чӗлхе пӗлӗвне пама пултарнӑ, ҫавна йӗркелесе янӑ. Ун пирки пирӗн Василий Петрович Ковалев профессор каласа памаллаччӗ. Шел пулин те, халь унта вӗсен ӑслӑлӑх канашӗ пырать. Ҫавӑнпа Иванов Дмитрий Ермолаевичпа иккӗшӗ вӗсем килеймерӗҫ. А ҫапах та эпир вӑл вӑхӑтра интернетра мӗнле ӗҫлени пирки каласа паракан ҫын пур пирӗн. Вӑл Чӑваш Республикин вӗренӳ институчӗн тӗп библиотекарӗ Татьяна Яковлевна Петрова. Тархасшӑн. Вӑл унпа интернетра та ӗҫленӗ, интернетра та ӗҫленӗ тата вӗренӳ институтӗнче те. Ради Бога, меня простите, Бог меня не наградил чувашским языком, поэтому я буду говорить по-русски. Я рада приветствовать всех э, на этом мероприятии. И ну, что вы пришли почтить память э, великого человека, ученого, педагога Антонова Зои Серафимовны. Институт образования организовал книжную выставку «Труды педагога-ученого Антонова Зои Серафимовны». Здесь вы, а когда Иванова Надежда Григорьевна мне сказала организовать выставку, я сначала испугалась. Ну что ж я найду, где ж я возьму? А потом, когда покопалась в своем фонде, думаю, да господи, у меня, оказывается, здесь э, есть литература. И, значит, э, где на этой книжной выставке представлена краткая чувашская энциклопедия, где коротко дается информация, где родилась и чем занималась. Здесь также методички для первого класса, второго, третьего и ее учебники. Я вот жалею, что я стараюсь, конечно, не списывать книжки старые, особенно чувашского книжного издательства, потому что их потом нигде не возьмешь, не достанешь. И я сожалею о том, что вот во времена СССР списала все-таки старые учебники по чувашскому языку, по литературе, а хотя бы в одном экземпляре надо было оставить. Это было уникально. Вот. И э, судьба меня свела с Зоей Серафимовной, э, когда я пришла работать в школу-интернат номер два с физико-математическим уклоном. Я пришла работать библиотекарем, а она преподавала чувашский язык и литературу. Э, школа-интернат был очень сильное учебное заведение. Там работали сильные учителя. И также учились сильные ученики. Они все поступали в Москву, в Казань, в КАИ, в Ленинград. И потом меня свела судьба, э, когда я перешла работать в Институт усовершенствования учителей. Я уже 30 лет там работаю. И вот Тамара Васильевна не даст соврать, что наши кабинеты, библиотека и лаборатория НИИ мы соседствовали. И который возглавлял замечательный человек, умница, Волков Михаил Константинович. Он всегда приходил в библиотеку, раскланивался. Мы всегда с ним философствовали на любую тему, можно поговорить с ним. Ну и, конечно же, когда я увидела Антонову Зою Серафимовну, думаю, боже мой, какое счастье. И мы ну, вот с той поры, в принципе, она э, от простого учителя стала заниматься ученой деятельностью и вот стала писать учебные пособия, методички. Э, мне очень трудно говорить, потому что она у меня до сих пор перед глазами. Она всегда доброжелательная, всегда жизнерадостная. И я вот э, честно скажу, что мне никто не советует. сообщил, мне никто не сказал. Вот. И я думаю, что ее душа сейчас на небесах радуется, что мы сегодня все здесь собрались почтить ее память. И я благодарна организаторам и присутствующим, всех, кто пришел. Дай Бог всем здоровья и низкий вам поклон. Спасибо большое. Спасибо. Ҫавӑн пекех ҫак выставкӑна йӗркелеме пулӑшнӑшӑн тата кунта килнӗшӗн пирӗнпе ҫак ӗҫе хутшӑннӑшӑн Татьяна Валерьяновна Шигильдеева библиотекаре вӗренӳ институчӗн библиотекарьне чунтан тав тӑватӑп. Тавтапуҫ. Пурне Библиотекарьсен кунӗ. Библиотекарьсен кунӗ ячӗпе саламлатӑп. Малалла кайнӑ май халь пирӗн Надежда Григорьевна, лаборатори ячӗпе. Пӗрле ӗҫленӗ лабораторинче. Ну, ну юрать, Надежда Григорьевна, эп сире сӑмах парас тенчӗ. Вара Тамара Васильевна парать, мӗншӗн хронологи йӗркипе пултӑр. Ун хыҫҫӑн Вӑл ҫав хушӑра ӗҫленӗ вӗт-ха тата телевиденинче те режиссер пулӑшуҫи пулса. Вӑл малтан ҫанта ӗҫленӗ. Вӑл мӗнрен пурне те курма тепӗр хут калатӑм те хавас. Зоя Серафимовна ак ҫакӑнта тав тӑвасшӑн. Тамара Васильевна Артемьева. Паллашма. Пурте, пурте тенӗ пекех пӗлеҫҫӗ. Вӑл ҫав пӗрле Михаил Константинович Волков ертсе пынӑ чӑваш лабораторийӗн ячӗ мӗнле-ха Наци пӗлӗвӗсен тӗпчев институтӗн чӑваш лабораторийӗ. Ҫавӑнта пӗрле ҫӗнтернине аса илсе пире каласа панӑ. Телевидени хыҫҫӑн пирӗн пата килнӗ вӑл. Маня эп ҫав лабораторине наци пӗлӗвӗсен, Раҫҫейри наци пӗлӗвӗсен тӗпчев институтӗн лабораторине ӗҫлеме пыриччен вӑл унта ӗҫленӗ. Ун чухне Хрисанов ӗҫлетчӗ, Зоя Серафимовна ӗҫлетчӗ, Михаил Константинович ӗҫлетчӗ. Вара эпӗ виҫҫӗмӗш ҫын пулнӑ. Кайран вара пирӗн унта Олег Ивановичпа Николай Иванович хутшӑнчӗҫ. Лаборатори пирӗн пӗчӗк пысӑк пулман вӑл. Эпир ҫапла пӗчӗк коллектив, анчах та халь ӗнтӗ пӑхатӑп та, малтан лабораторине Ленпа Сергеев ертсе пынӑ. Ленпа Сергеев унтан кайран вара мӗне Чӑваш педуниверситетра ҫав чӑваш филологи факультетне уҫас ыйту тӑрсассӑн, чӑваш чӗлхи кафедрине уҫас ыйту тӑрсассӑн Лен Палыча унта илсе карӗҫ. Вот вара эпир Лен Палычпа улшӑнтӑмӑр. Лен Палыч хӑл тухса карӗ, мана хӑй вырӑнне хӑварчӗ. Вот вара эп ҫав коллектива пырса кӗтӗм. Эп Зоя Серафимовнӑпа юнашар сӗтелсем хушшинче эпир суяс мар, 15 ҫул е 14 ҫул ҫапла ҫум ман ҫумӑн сӗтелсем хушшинче ларса ӗҫленӗ. Зоя Серафимовна вӑл маншӑн аслӑ юлташ пулнӑ, ӑна палӑртмалла. Кунта ун ҫынлӑхне палӑртрӗҫ, ун ҫинчен эп каласшӑн, нумай калаҫмӑп, ыттисем те калаҫӗҫ. Эп пурпӗрех унӑн ҫак тӗпчевҫӗ, тӗпчевҫӗсем ҫинчен ман каласа хӑварас килет. Вӑл вӑхӑтра ҫав чӑваш лабораторийӗ вӑл, ӑна кӗскен калӑп, чӑваш лабораторийӗ тесе. Чӑваш лабораторийӗ вӑл ҫав май питӗ пысӑк функци пурнӑҫласа пычӗ пирӗн хамӑрӑн мӗнре республикӑра чӑваш лингводидактикине аталантарас ӗҫре. Ҫав чӑваш лабораторийӗнчен те вӑл тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенчен пуҫласа чӑваш лингводидактики вӑл ҫав тӗпчевсем ҫине тайӑнса, экспериментсем туса тӗнче шайӗнче аталанма пуҫланӑ тесе палӑртма пулать тесе шутлатӑп эп ӑна. Вот. Шӑпах ӗнтӗ ун чухне ҫыннисем нумай ӑру пулсассӑн та пирӗн нумай ӗҫе пӗрремӗшле тума тӳр килчӗ. Вот тӗслӗхрен калас пулсассӑн, мань хӑй вӑхӑтӗнче чӑваш литературипе чӑваш чӗлхине вӗрентессине, паллах, пирӗн пӗрмаях туса пынӑ ӑна ҫав ӗҫе. Анчах та унӑн уйрӑм меслетлӗхӗн уйрӑм пайрӑмӗсене, тӗслӗхрен, чӑваш чӗлхине ача садӗнче вӗрентесси. Ун чухне темшӗн ҫав чӑваш ача сачӗсем пирки калаҫмаҫҫӗ те. Мӗнле калаҫ? Ун чухне ман пирӗн министерствӑра ҫав ӗҫе ертсе сӑнаса тӑраканни пирӗн вырӑс ман ҫынни пулнӑ. Рената Борисовна калама та юрать ӗнтӗ. Эп хушаматсене калама юратап. Кашни харпӑр ӗҫӗшӗн яваплӑ пулмалла, историре те яваплӑ пулмалла, паянхи кун та историре те яваплӑ пулмалла. Ун чухне пирӗн асӑнмастчӗҫ чӑваш. Мӗн ача сачӗсем пурри пирки. Чӑваш ача сачӗсем валли мӗн те пулин хатӗрлесси пирки ун чухне сӑмах та пыман. Вот пӗрремӗш хут ҫав ыйтӑва Михаил Константинович Волков пуҫарса ячӗ. Мӗнле? Вӗренӳ ӗҫӗ вӑл ача садӗнчен пуҫланать. Апла пулсассӑн енчен те эпир ача садӗнче вырӑслатӑпӑр пулсассӑн ачана, кайран пирӗн ӑна шкула килсессӗн чӑвашлатма лекет тесе. Вот ҫав ӗҫе вара Зоя Серафимовна вӑл явапласа пачӗ. Пирне ҫапла каласассӑн, чӑваш ача садӗнче чӑваш чӗлхине, тӑван чӗлхене вӗрентесси, тимлессине пӗрремӗш утӑмсем вот Зоя Серафимовна пуҫланӑ. Ӑна пионер теме пулать ҫав ӗҫре. Пӗрремӗш мӗн, ҫав чӑваш ача садӗнче ачасен тӑван пуплевне аталантарассин программине Зоя Серафимовна тунӑ. Кӗнеке ҫанса пулмалла пӗрремӗш кӗнеке вӑл. Халь мань Чӑнах та савӑнмалла Зоя Серафимовна уншӑн савӑнать пулӗ те теп. Нумай ҫул хушши каллех лабораторине хупнӑ, хупса хунӑ, ну, лабораторине хупнӑ хыҫҫӑн ҫав ӗҫ вӑл каллех. А Зоя Серафимовна программа турӑ. Программа ҫинче никӗсленсе ҫав ӗҫе малалла тӑсма пуҫларӗ. Программа туни пӗрре вӑл. Вӑл задачисене, тӗллевсене палӑртни. А кайран вӗт-ха ҫав тӗллевсене, задачисене пурнӑҫлама ӑна вӗт-ха кӗнекепе тивӗҫтермелле, меслетлӗх комплексӗсемпе тивӗҫтермелле. Ҫав ӗҫе те малла турӑ. Ун ӗҫӗсене кунта та хӑш-пӗр пурте ҫук-ха, пӗрне анчах куратӑп. Вара вӑл ҫав серине тума пуҫларӗ. Пӗрле вулар-ха серине. Вӑл пӗрремӗш, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш кӗнеке тухрӗ. Унтан вара ҫав ӗҫе ман ку вот статьясем пирки те статьясем ҫырни пирки те каласа хӑвармалла. Ҫавӑн пекех ҫак ӗҫе вӑл паллах эпир ман хамӑрӑн ҫав ӑслӑлӑх Тин ҫамрӑк аталанма ҫеҫ пуҫланӑ пулсассӑн, малтан аталаннӑ ӑслӑхсем ҫинче никӗсленетпӗр. Но ку вӑл ҫавӑн пек пулмалла та, паллах, вырӑс мӗн меслетлӗх ҫинчен никӗсленсе ман йӗркелерӗ вӑл ҫав меслете пуҫарса яраканӗ пулчӗ. Ну, малалла тен тӑсатчӗ те пулин те ҫав ыйтӑва вӑл Тухса карӑмне, вӗрентӳ институтне карӑм кайран хӳтӗленӗ хыҫҫӑн мӗн тунӑ хыҫҫӑн ку пӗр мӗн пулчӗ, пӗр ӗҫченӗ пулчӗ. Тепӗр ӗҫченӗ, унта та эп ӑна ҫав ӗҫе ман пуҫарса яракансенчен, аталантаракансенчен пӗри тесе палӑртасшӑн. Пурте килӗшмесен те, анчах та эп ҫавӑн пек палӑртасшӑн. 1985 ҫулта пирӗн Чӑваш Республикинче, чӑн малтан Шупашкар хулисенче ҫав чӑваш чӗлхине ютла, ютла тесе каларӑмӑр ун чухне, е тӑван марла вӗрентесси. Урӑхла каласан вырӑсла калаҫакан ачасене чӑвашла вӗрентес ӗҫ пуҫарӑнса кайрӗ. Малтан ӑна мӗнле шайра ӗнтӗ, патшалӑх шайӗнче ун чухне астӑватӑр чӗлхе ҫинчен законсем законне йышӑнман-ха, анчах 85 ҫулта ӑна ҫапла каларӗҫ. Ун чухне пирӗн халь нацийӗн харпӑр, харпӑрлӑхне ӑнланни ҫапла палкаса тухма пуҫларӗ те пирӗнтен. Вара ун чухне ашшӗ-амӑш кӑмӑлӗ пулнипе ачасен кӑмӑлне тивӗҫтерсе тесе шкулсенче уҫма пуҫларӗҫ чӑваш мань класӗсем. Чӑваш класӗччен вырӑс класӗнчех юлашки мӗнсенче, юлашки уроксенче чӑваш чӗлхи лартма пуҫларӗҫ. Вот вӗсене ыйту сиксе тухрӗ. Классене уҫатпӑр пулсассӑн кӗнекепе тивӗҫтермелле, программӑсемпе тивӗҫтермелле. Чӑн малтан ҫав ӗҫе Лукоянов ман Герод Ваҫич ӑна пуҫарса ячӗ питӗ пысӑк ӗҫ тунине палӑртмалла, анчах та ҫакӑнтах каласа хӑварасшӑн, темшӗн эпир ман ун ӗҫӗ ҫинчен те пӗрре ҫакӑн пек пухӑнса ман питӗ калаҫас кӑмӑл пур, мӗншӗн тесен вӑл никӗсне хываканӗ, никӗсне хывакансене пирӗн яланах тав туса, астуса тӑмалла пуль тесе шутлатӑп. Вот вара кайран ҫав ӗҫе Зоя Серафимовна, вӑл ун чухне вӗрентӳ институтне кӗҫӗн классен лаборатори пуҫ, лаборатори теп, кафедра пуҫлӑхне ӗҫлеме карӗ те ҫав ӗҫе йӗркелесе пыма пуҫларӗ. Хӑйӗн ӗҫне вот пирӗн кунта Валентина Ивановна кайран Маня Игнатьева, Чернова Нина Николаевна, вӗсем вара автор коллективӗ, учительсенчен илсе автор коллективӗ йӗркелесе вӗсем ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Вот Маня Евӑна мӗн тесе каласшӑн, ҫав тӗлӗшпе вӑл пӗрле ӗҫтешӗсем йышӑнаҫҫӗ йышӑнмаҫҫӗ, ман шутпа вӑл ӑслӑлӑх шкулӗ йӗркелерӗ тесе калама пулать. А вот ӑслӑлӑх шкулӗ йӗркелени вӑл ман тӗпчевҫӗн хӑй йӗри-тавра ҫав пек пултаруллӑ тӗпчевҫӗсене пухса ӗҫлеттерме, пӗрле ӗҫлеттерме пултарни вӑл, ӑслӑлӑх шкулӗ йӗркелеме пултарни вӑл мӗн ҫинчен? Мӗне кӑтартать? Пӗрринче вӑл ҫав ӑслӑлӑх аталанӑвӗ ҫӗкленнине кӑтартать, а тепӗр ҫав тӗпчевҫӗн шайне те кӑтартать. Тӗпчевӗн шайӗ пулмасассӑн вӑл мӗнле хӑй йӗри-тавра пуҫтарма пултарать, ӑслӑлӑх шкулӗ йӗркелеме пултарать. Вот ҫак кунсӑр пуҫне ӗнтӗ вӑл литература, чӑваш шкулӗсенче литературӑна вӗрентессине те тимлесе тӑратчӗ. Унӑн Маня диссертаци вӑл теми пулнӑ, чӑваш ҫав тема. И тата пирӗн пысӑк анлӑ ӗҫ туса пынӑ хӑй вӑхӑтӗнче чӑваш лаборатори. Ун ҫинчен Леонид Павлович мӗнле те пулин историне ҫырмалла, ҫырмалла тет, питӗ кирлӗ япала тӗпчени паллах. Мӗнле анлӑ ӗҫ? Вот эксперимент тӗпчевсем тунӑ, темиҫе енлӗ тӗпчевсем тунӑ. Ҫав вӑхӑтра мониторинг теме халь питӗ юратаҫҫӗ. Мониторинг тӑватпӑр теҫҫӗ. Ятарлӑ лабораторисем, мӗнсем, институтсем уҫаҫҫӗ. А ун чухне вот ҫав лаборатори ҫав мониторинг ӗҫне туса мӗн тени вӑл? Пӗлӳ шайӗ мӗнле ачасен? Чӑваш чӗлхине пӗлнин шайӗ, чӑваш литературине пӗлнин шайӗ, пуплев аталан тата ытти те. Ҫавӑн пекех вара вӗрентессин шайӗ икӗ енлӗ ҫапла тишкерсе пынӑ. Мань пысӑк справкӑсем ҫырнӑ. Зоя Серафимова ҫав ӗҫре вӑл тытса пынӑ литературӑна вӗрентессине тытса пынӑ, вырӑс шкулӗсенче чӑваш чӗлхине вӗрентессине тата ача садӗнче ачасен пуплевне аталантарассине ҫав ыйтусене вӑл тӗпчесе, сӑнаса пӗтӗмлетӳсем туса пынӑ. И юлашкинчен тата мӗн тесе каласшӑн. Йӑмӑнак тен калакансем те тупӑнӗҫ, анчах та вӗт-ха юнашар илсе шутласа пӑхӑр, ак ҫакӑн пек сӗтелсем ҫапла юнашар Маня, 14 ҫул кунран кун йывӑр пулнӑ. Михаил Константинович пире кунне виҫҫӗ чей ӗҫсе, ӗҫтерсе ӑса вӗрентетчӗ. Унӑн ҫавӑн пек япала мӗн пурччӗ. Ятланчӗ ятлама та чей ӗҫме пуҫтаратчӗ, мухтама та чей ӗҫме пуҫтаратчӗ, вӗрентме те чей ӗҫме пуҫтаратчӗ. Пӗр ҫӗре Чей ӗҫме мӗн ярса паратчӗ? Ярса памастчӗ. Ун чухне вӑл мӗн Халь калама юрать Михаил Константинович мана ним те тумастпӑр. Ун чухне шампански ярса парсассӑн та хирӗҫлетчӗ. Вара шампанскине ӗҫме юрать пулин те теттӗмччӗ те. Эп хамӑнне ӗҫсе плане тултарнӑ тетчӗ. Вот ҫавӑн пек. Вара ҫавӑнпа кӑштах унӑн ҫавӑн пек чун хӑвачӗ ҫинчен каласа парас килетчӗ, килетчӗ манӑн. Лабораторинче ӗҫленӗ вӑхӑтра унӑн тата ҫапла кулленхи пурнӑҫӗ те ытлашши ҫӑмӑл мар тесе тесе каласшӑн эпӗ. Пӗрремӗш вӑл ачисене ӳстермелле. Упӑшки ӗнтӗ пысӑк, самай пысӑк пуҫлӑхчӗ вӑл республика шайӗнче. Самай пысӑк пуҫлӑхсен вӗсен ача-пӑча ухма, килте ҫемьене сӑнама ун чухне вӑхӑт пулман. Ҫав пӗтӗмпех Зоя Серафимовна ҫинче пулнӑ. Кунсӑр пуҫне хуняшшӗпе хунямӑшпе пурӑннӑ вӑл. Хунямӑшӗ ватӑ пулнӑ, а хуняшшӗ шалкӑм ҫапнӑскер вӑл ӑна тӑрайман, ӑна пӑхмалла пулнӑ. И вара ҫавна вӑл Зоя Серафимовна шалкӑм ҫапнӑ хуняшшӗне Зоя Серафимовна вӑл миҫе ултӑ ҫиччӗ ҫул пӑхрӗ е тата та ытларах пӑхрӗ вӑл. Исӗр мӗн а, тӑхӑр ҫул, вот тӑхӑр ҫул пӑхрӗ вӑл. Шутласа пӑхрӗ, вӑл мӗнле тӑватчӗ? Ирхине пӑхса хӑварать, ман ҫитерсе пӗтӗмпех пӑхса хӑварать. Кӑнтӑрлахи апатра вара ҫын та чупса каятчӗ. Кӑнтӑрлӑха апатра пӑхса хӑварать, каҫхине каллех чупать ҫанта. Вӑл и ҫав вӑхӑтрах вӗт-ха ачасене те пӑхмалла, Маня, тӗпчев ӗҫне те тумалла, командировкӑсене ҫӳремелле, кӗнекесене те ҫырмалла. Ҫавна пӗтӗмпех вӑл туса пыма пултарнӑ. И нихӑҫан та чӑннипех эсир тӗрӗс калатӑр, Зоя Серафимовнӑран ах, мӗнле йывӑр ман пурнӑҫ, эп ниепле те ҫапла ӗлкӗрейместӗп тенине илтмен, илтмен. И тата мӗн тесе каласшӑнччӗ? Ҫакна та каласа, сӑпайлӑхӗ ҫинчен те каласшӑн, каласшӑнччӗ. Вӑл пысӑк пуҫлӑх арӑмӗ пулнӑ. Халӗ пирӗн вӗт-ха пысӑк пуҫлӑх, упӑшкасем пысӑк пуҫлӑх пулсассӑн вара все, арӑмсен пурнӑҫ карӗ, пулта ҫу. Мани ыттисем умӗнче те мӗнле те. Эпир нихҫан та эп кайран ҫеҫ пӗлнӗ ун упӑшки пысӑк пуҫлӑх пулнине. Нихӑҫан та ҫавӑн ҫинчен сӑмах пулман, нихӑҫан та вӑл хӑйӗн пуҫлӑх упӑшкипе хупланни, хӳтӗленни пулман. Вот вӑл та вӗт ҫынна питӗ кӑтартать. Вӑл апла пулсассӑн хӑй тӗллӗнлӗхӗ унӑн ҫав тери пысӑк пулнӑ. Самодостаточный тетпӗр эпир мӗнсене. ун пек ҫынсене. Вот ҫав хӑй тӗллӗлӗхе. И тата тепӗр мӗн пулать, самомотивированный теҫҫӗ халь. Ҫав пек мӗнсемпе сӑмахсемпе, чаплӑ сӑмахсемпе калаҫма юратаҫҫӗ. Вот ӑна, ӑна та эпӗ Зоя Серафимовна ҫинчен калама пуҫласшӑн. Вӑй хӑй валли ӗҫ тупса, хӑй ҫав ӗҫе хӑйне палӑртса, хӑйне планласа, ӑна хыҫалтан хӑваламалли пулман. Хӑйне хӑй тӗллев лартса, хӑй ҫав тӗллеве пурнӑҫласа, хӑй ӗҫне хӑй пӗтӗмлетсе ҫапла ӗҫлеме пултарнӑ ҫын. Ҫавӑнпа та эпӗ ман ҫавӑн чухлӗ Зоя Серафимовнӑпа юнашар ӗҫленӗшӗн паллах эпӗ савӑнатӑп. Ман эп хам ҫамрӑк айвандар хӗрача та пулнӑ пуль, ҫирӗммиҫре пулнӑ ун чухне. Зоя Серафимовна мана нумай япалана вӗрентнӗ. Тавтапуҫ ӑна. Ҫавӑнпа та тавтапуҫ. И Маня, халь ӗнтӗ Изер-паҫӑр каларӗ, вот унӑн ӗҫӗсем халӑхра юлсассӑн, халӑхра юлаҫ пуль тесех шутлатӑп эп ӑна ӗҫӗсем. Халӗ ун ӗҫӗ ҫак Маня чӑваш ача садӗнче тӑван куплепе вӗрентесси вӑл малалла аталанни те Серафимшӑн савӑнӑҫ, ҫӳлте савӑнӑҫ пуль тесе шутлатӑп. И тата ман, паллах, унӑн вӗренекенӗсем унпа, юнпа, унпа юнашар ӗҫленӗ ӗҫленсем эпир ӑна яланах асра тесе шутлатӑп. Чӗннӗшӗн тавтапуҫ сире. Ҫапла сӑмах калама, шурӑ сӑмах калама панӑшӑн тавтапуҫ. Ну, нумая вӗрентнӗ пӗр тӗслӗх те пулин калама Мӗне вӗрентнӗ сире? Тирпейлӗхе. Тирпейлӗхе вӗрентнӗ. Мана сӑмахран вӑл вилка тытма вӗрентнӗ. Мана тирпейлӗхе вӗрентнӗ. Эп вӗт-ха ман, ман туйӑмсем ҫапла хӑш-пӗр чухне таваҫҫӗ. Ман кунта та тирпейлӗ пулмасан пултарать, хучӗсене те пит тирпейлӗ мар. А вӑл ҫав тери тирпейлӗччӗ. Вара хӑш-пӗр чухне манне вот это майлаштарма да Май ҫитеретчӗ. Май ҫитеретчӗ. Унта калатчӗ. Ӑҫтине, ой, ӑҫта чиксе хутӑн, пуҫла саншӑн та пулмалла вӑл. Тесе тирпейлӗхе мана чылай вӗрентнӗ вӑл. Юлташсем И лӑпкӑлӑха вӗрентнӗ. Серафимовна куратӑр, мӗнле эпир асӑрхаман енсемпе те уҫӑлса пырать ҫынсем калаҫнӑ май. Хатӗрлентӗмӗр те пур туллин каласа параймарӑмӑр тесе ан кулянӑр. Ман ӗмӗт ҫак калаҫупа кӑна ирттерес мар, кӗнеке пухса хатӗрлес ҫулталӑк вӗҫӗччен. Ҫав пирки эсир халь калаҫнӑ хыҫҫӑн манса ан кайӑр, мӗншӗн тесен халь эсир шухӑшланӑ вӑл пирки сӗвӗрӗлсе ан кайтӑр ҫак статья пек аса илӳ, статья мелӗпе хатӗрлесе пуҫламӑшӗнче унӑн обществӑри пӗлтерӗшӗ, унӑн пир культурӑри тӳпи пирки каласа тата каласа парса вӗҫнелле хӑвӑрӑн хутшӑнусем пирки ҫавӑнта уҫса парсассӑн ҫав статьяра аса илӳре питӗ меллӗ пулмалла. Института, пирӗн института кӗнекесем кӑларма патшалӑх укҫа-тенкӗ уйӑрса памасть, вырӑнти мелсемпе. Ҫав пирки, но ҫур пайне институт илсессӗн хӑй ҫине, ҫуррине эпир хамӑр хушсассӑн, калӑпӑр, 500 тенкӗ пултаратпӑр вӗт-ха. Вак, кстати, пичетлеме пин-пин укҫа тӑкатпӑр пулсассӑн, кунта ӗнтӗ пархатарлӑ ӗҫ ҫине пӗр 500 тенкӗ кашни уйӑрма пултаратпӑрах. Ҫавла пӗрлехи вӑйпа кӗнеке кӑларма пултаратпӑр. Лукьянов пирки калани те ытти ҫынсем пирки пирӗн эпир ҫынсене пурӑннӑ вӑхӑтра та кайран та хаклама пӗлместпӗр хамӑр мӗн улӑпсене тейӗпӗр ӗнтӗ. Ҫав Лукьянова та паллах халаллама пулать. Мӗншӗн тесен ӑна Гиннес кӗнекине кӗртме пулать. Мӗншӗн тесен эпир чӑваша ҫутта кӑларакан тесе примитивлӑ шухӑшлатпӑр. Иван Яковлевич Яковлев пур та пирӗн унсӑрта вӗт-ха пирӗн Золотницкий те пур, Вишневский те пур, Рожанский те пур. Ҫавӑн пекех Лукьянов та вӑл чӑваш ачине ҫутта кӑларассишӗн мӗн чухлӗ тӑрӑшнӑ, мӗн чухлӗ кӗнеке кӑларнӑ. Ун пекки пирӗн тепӗр ҫын ҫук та пуль. Ун кӗнекисем пӗрлехи тиражӗ 2 миллиона ҫитнӗ. Вӑл пӗччен 2 миллион экземпляр кӗнеке кӑларса панӑ вӑл. Вилнӗренпе ҫавӑнпа пӗр Вениамин анчах ун ҫинчен кӑштах кӗнеке кӑларчӗ. Урӑх асӑннисем те ҫук. Ну, эпир ҫитме пилӗк ҫулӗ чухне тӑван шкулне, Курачка шкулне кайса унта тӑвансем те хутшӑннӑ, ачи ывӑлӗсем, мӑшӑрӗ. Пирӗн унта мане лингводидактсем мӗнле нуша пур. Пире пӗтӗҫтерекен вырӑн ҫук, пирӗн ӗҫ вырӑнӗ. вырӑнӗ ҫук-ха. Эпир унта-кунта ӗҫлепӗр пурте. А сирӗн вот чӗлхеҫӗсен эсир пӗтӗҫтерекен организаци пур сирӗн. Акӑ тӗпчев институчӗ, гуманитари тӗпчев институчӗ. Эсир сирӗн йӗри-тавра пӗтӗм чӗлхеҫӗсем йӗркеленеҫҫӗ, мӗн тӑваҫҫӗ. Эсир пӗр-пӗрне сӑнасан тусан, а пирӗн ӑҫта? Авторсен, лингводидактсен ҫуккӑ вӗт. Хальччен вӑл чӑваш лаборатори пулнӑ, чӑваш лаборатори тавра йӗркеленнӗ. Халӗ вӑл ҫуккӑ. Халӗ эпир пӗр-пӗринпе ҫапла курса калаҫмалли майсем те ҫуккӑ. Пирӗн эпир кашни харкам тӗллӗн тӑрса юлнӑ майсем, тӑлӑхсем пек. Пин хула шкулӗнче тата хӑрушӑрах-ха. Пин сехетсене веҫ касса пӗтернӗ. Ик сехетлӗ программӑпа ӗҫлетпӗр. А чӑваш шкулӗсен тата мӗнле нуша сиксе тухрӗ? Чӑваш шкулӗсем мане вырӑс шкул программисене тӑваттӑмӗш мане программӑсене куҫса пыраҫҫӗ. Юрать, эпир ҫапах та тепӗр утӑнса каялла пирӗн калаҫтаракан япаласем чун ыратни нумай. Ҫапах та малалла пирӗн Надежда Григорьевна Ивановна сӑмах памалла пулӗ. Эпӗ пурин ячӗпе ӑна тав тӑвасшӑн. Вӑл темле кичем мероприятире те чӗрӗ вӑй кӗртме пултарать. Унӑн идейисем паянхи ҫавраси йӗркелес тӗлӗшпе унӑн идейисем нумай пулчӗҫ. Хӑш-пӗр идейисем пурнӑҫланчӗҫ, пурнӑҫланаҫҫӗ. Хӑш-пӗрисем пурнӑҫа кӗреймеҫҫӗ пулин те. Ҫапах та тӑрӑшни паха. Тархасшӑн сире Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Пирӗн вӗренӳпе методика совечӗнчен чупса килтӗм пӗтӗмӗшле. Вӗренӳ институчӗн ҫӗнӗ ректорӗ Савин Сергей Михайлович пӗрремӗш хут вӗренӳпе методика советне ирттерчӗ, ҫӗнӗ составпа паллаштарчӗ. Кӗнекесене гриф патӑмӑр тата виҫҫӗмӗш ыйту унта апла пулсассӑн 2016 2017 вӗренӳ ҫулӗнче вӗрентмелли кӗнекесен переченьне каллех Апла пулсассӑн унта эпӗ ҫирӗплететтӗмӗрччӗ. Ӑна кӗтсе тӑмарӑм ӗнтӗ, эпӗ кӑшт маларах чупса килес терӗм. Мӗн калас пулать ӗнтӗ, вӗренӳ институтӗнче хамран каласассӑн эпӗ шкулта ӗҫленӗ, шкул хыҫҫӑн килнӗ, Михаил Иванович илсе килнӗ. Чи, апла пулсассӑн, шкултан киличчен малтан чи пӗрремӗшӗ манӑн чи, апла пулсассӑн, мана хисеплекен, эпӗ вӗсене, эпӗ ӑна хисеплекен Виталий Петрович Станьял пулнӑ. Иккӗмӗш ҫын вара ман Зоя Серафимовна Антонова пулнӑ. Мӗншӗн тесен лабораторинче ӗҫлет ун чухне мана ыйту лартрӗҫ. Надя, эсӗ е лабораторине ӗҫлеме юлатӑн, е кафедрӑна каятӑн. И Зоя Серафимовна патне карӑм та Зоя Серафимовна вара шкулта ӗҫлесе курнӑ ҫын, вара мана калать ӗнтӗ, шкулта ӗҫлесе курнӑ, Виталий Петровичпала экспериментсем вӗренӳ кӗнекисене тунӑ, ҫавӑнпа та лабораторинче мар, кафедрӑра ӗҫлемелле тесе каларӗ. Пирӗн Чӑваш Республикин вӗренӳ институтӗнче малтан чӑваш чӗлхипе литература кабинечӗ анчах пулнӑ. 1989 ҫулта вара кафедра уҫса Чувашский республиканский институт образования тесе калатпӑр, Чувашский сӑмах пур, Чӑваш Республикин тесе калатпӑр, анчах та кафедра пирӗн вӗренӳ институтӗнче пулман. Вот ҫак кафедрӑна ертсе пыма ӗнтӗ Михаил Иванович Скворцова сӗннӗ, вӑл университетран куҫрӗ, вара вӑл пӗтӗмӗшле аксакалсемпе пӗрле ҫамрӑксене пуҫтарчӗ. Вот унта пуҫтарнисенчен ӗнтӗ кунта халӗ Галина Федоровна, Евдокия Александровна, эпӗ, вӑйлӑ мӗнсенчен Зоя Серафимовна Антонова, Иван Ильич Одюков, Николай Иванович Егоров, Иван Андреевич Андреев, пӗтӗм университет, Лень Павел Сергеев педуниверситетран, пӗтӗм вунтӑватӑ, вунҫичӗ ҫын ӗҫлеттӗмӗрччӗ. Литераторсем эпир Зоя Серафимовнӑпа иккӗнччӗ. Вот. Ҫавӑнпа та Зоя Серафимовна кафедрӑра лекцисем вуласа, кӗнекесем ҫырса, кайран 1990 ҫулсенче каллех иккӗмӗш кафедра уҫӑлчӗ, кӗҫӗн классен кафедри. Вара кӗҫӗн классен кафедрине ҫак лабораторинче кӗҫӗн классем валли тунӑ кӗнекесем пулнӑ пирки вара ӑна ҫав кафедрӑн пуҫлӑхӗ пулма суйларӗҫ. Кафедра пуҫлӑхӗнче чылай ҫул ӗҫлерӗ вӑл, сакӑр-тӑхӑр ҫул таран. Кайран пирӗн институтӑн ректор улшӑнчӗ. Малтан Сафронова Алевтина Петровначчӗ, кайран унта Дмитрий Иванович Иванов килчӗ. Вара Дмитрий Иванович Иванов хӑйӗн командине хатӗрленӗ май унӑн апла пулсассӑн ректор, проректорсем, директорсем ун чухне директор тесе калаттӑрччӗҫ. Ҫавӑн чухне Зоя Серафимовна ӑслӑлӑх секретарӗ, ученый секретарь пулса ӗҫлерӗ. Ҫав ӑслӑлӑх секретарӗнче ӗҫленӗ чухне ҫав команда пирӗн институтра питӗ нумай ӗҫ турӗ. Кабинетсене илемлетсе, коридорсене илемлетсе, кӗнекесене кӑларса, Раҫҫей шайӗнче кафедра пуҫлӑхӗсене йышӑнса эпир институтра. Унта вӑл Актепе мӗн тухатпӑр апла пулсассӑн, пӗтӗм Раҫҫейри тӑван чӗлхе, чӗлхепе литература кафедри апла пулсассӑн пуҫлӑхӗсем пирӗн института килнӗ, Коля. Ку ӗнтӗ анчах пуҫланнӑ вӑхӑт Виталий Пушкин Василий Николаевича манса хӑварнӑ ун чухне. Ку кафедра пуҫламӑшӗсем ӗнтӗ кунта Кошкина Таня тӑрать, Зоя Серафимовна кунта ҫӑкӑр-тӑварпа хӑнасене Раҫҫей шайӗнче кӗтсе тӑрать. Шкулсене тухса ҫӳренӗ, кӗнекесем ҫырнӑ, лекцисене ҫӗнӗрен тунӑ. Кафедра пулман та-ха, лекцисене пӗтӗмӗшле йӗркелемелле пулнӑ. Вара Виталий Петрович пире, Станьял, чӑваш литературипе программа ҫырма командине ӗнтӗ илчӗ. Пӗтӗмӗшле эпир вара ҫав кафедра ҫумӗнче ҫав программӑна проектне хатӗрлесе программа проектне хатӗрленӗ хыҫҫӑн тӗп программа тухрӗ. Кунта вӑл халь выставкӑра тӑрать. И кайран вара ҫав программӑна тӗпе хурса кӗнекесем ҫырма тытӑннӑ. Зоя Серафимовнӑпа эпир улттӑмӗш класӑн тӑван литература кӗнекипе ӗҫленӗ. Зоя Серафимовна мӗн тума, мана мӗн тума вӗрентнӗ пурнӑҫра? Чи пӗрремӗшӗ мана ҫамрӑк аннене ача пӑхма вӗрентнӗ. Хӑй те виҫӗ ывӑл пӑхса ӳстернӗскер, хӑйӗн патне илсе кайса пӗтӗмӗшле ача пӑхма вӗрентетчӗ. Ман Эмилине хӗрачана он няньки пулнӑ. Ман ӑҫта та пулин каймалла Зоя Серафимовна хӑвараттӑмччӗ. Ман Эмилине пӑхса паратчӗ Зоя Серафимовна. Вот паянхи куна ман Эмилия астӑвать вӑл мӗншӗн тесессӗн Зоя Серафимовнӑпа пӗрле выляса ҫӳренине. А вӑл ача пӑхма хӑнӑхнӑскер тата кукам, вӑл кукамай питӗ лайӑх. Ну, мӗн каласӑн та килет, Зоя Серафимовнӑн йывӑр тӑпри ҫӑмӑл пултӑр. Ҫав тери ҫирӗп кӑмӑллӑ ҫынччӗ. Килӗнче мӗн пулнине, мӗн япӑххине нихҫан та каламан. Ни лайӑххине каламан, ни япӑххине каламан. Ҫирӗп кӑмӑллӑ ҫын анчах вӑл ҫын ҫине кӑлармасть хӑй ӑшӗнче. Ҫав вӑхӑтрах ҫын пек ҫӑмӑл кӗлеткеллӗччӗ, чупса ҫӳретчӗ, яланах пулӑшма хатӗрленетчӗ. Зоя Серафимовна мӗн вӑл унта? Ашшӗ-амӑшӗ мухтанма пултаракан хӗр. Амӑшӗ виҫӗ ывӑл пӑхса ҫитӗнтерет. Апла пулсассӑн ҫавӑн пекех кукамай, кукамай кӗҫӗн ывӑл, кӗҫӗн ывӑлӗ Екатеринбурга кайсан унта вӑл халь виҫӗ ҫул пурӑнса кӗҫӗн ывӑлӗн ачисене ура ҫине тӑратса хӑварнӑ. Асанне пуль, асанне. Асанне каҫарӑр. Пирӗн енче кукам теҫҫӗ. Асанне теҫҫӗ. Ну, литературӑпа ӗнтӗ калаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та лайӑх мӑшӑр Мӗнле ун ҫинчен каларӑмӑр ӗнтӗ. Эпӗ мӑшӑрне пытарнӑ чухне пӗтӗм институчӗпе икӗ автобуспа кайса мӑшӑрне пытарнӑ чухне унӑн упӑшкин килӗнче пулса дачӑна ҫӳретчӗ, дачӑра чупатчӗ, дачӑра ӗҫлетчӗ. Вот мӗн чухлӗ тума пултарнӑ ҫак пӗчӗк хӗрарӑм хӑйӗн ӗмӗрӗнче. Ачи-пӑчине те пӑхнӑ, упӑшкине те пӑхнӑ, дачӑна та кайнӑ, кӗнекесем те ҫырнӑ. Ҫавӑнпа та ҫирӗп кӑмӑллӑ хӗрарӑм анчах мар, тус, юлташ. Эпӗ унпала программӑна кафедра ларса ҫыраттӑмӑрччӗ, ман патра килте ҫыраттӑмӑрччӗ. Каран тӑван литературӑна вара килте халех ҫырнӑ пӗтӗмӗшле. И чи пӗрремӗшӗ халь ӗнтӗ пӗрмай алпа ҫырмалаҫҫӗ-ха кӗнекесене малтан. Халь анчах компьютер карӗ. Зоя Серафимовнӑн алли сылтӑм алли вӑл ручка тытса ҫырса пынипеле аллисене ыратакан пулнӑччӗ. Ал ыратать тесе ҫӳретчӗ вӑл пӗрмаях. Мӗншӗн тесессӗн пӗрмай ҫыраттӑмӑрччӗ кӗнекепе, кӗнекене ҫавӑн пек пӗтӗмӗшле. Издательствӑри ҫынсем питӗ ырӑпа асӑнчӗҫ. Тӗлӗнсе каймалла лайӑх авторсенчен пӗри. Издательствӑра питӗ нумай кӗнеке, апла пулсан кӑларнӑ. Эп Павел Комиссаров патне шӑнкӑравларӑм, ма каярах пӗлтерӗн тесе каларӗ. Анчах та унпа ӗҫленӗ, апла пулсассӑн редакторсем тата корректорсем пурте тенӗ пек ҫуккӑ. Вӗсем пурте ҫамрӑксем ӗҫлеҫҫӗ. Но анчах та Зинаида Ивановна е Римма Ивановна килме пултаратчӗ пуль. Ӑна вот кайран тин паян комиссарпа калаҫнӑ хыҫҫӑн тин аса илтӗм. А комиссарӗ вӑл тав сӑмахӗ калама хушрӗ. Зоя Серафимовна эпир астӑватпӑр тесе каларӗ. Вот. Питӗ нумай кӗнекесем кӑларнӑ терӗ. Вот питӗ, мӗнле калас, ҫӑмӑл автор тетчӗ вӑл. Автор, редактор тунӑ чухне те кӗнекесем кӑларнӑ чухне ҫӑмӑл автор. Тӗлӗнсе каймалла ҫӑмӑл кӑмӑллӑ ҫынччӗ. Ҫавӑнпа та йывӑр тӑпри ҫӑмӑл пултӑр, эпӗ ӑна астӑватпӑр, вӑл пире ан аса илтӗр. Ҫак та хутшӑнма та питӗ ҫӑмӑл Зина Михайловна Портнова, сире сӑмах. Надежда Григорьевна пекех вӑл паянхи мӗне, паянхи ҫавра сӗтеле хӑт кӗртекенӗ, уна уйӑхлашкан икерчӗ ҫине, купла икерчӗ ҫине пуҫласа пырса илнӗ. Сире сӑмах. Вот ӗнтӗ Надежда Григорьевна питӗ тӗплӗн каларӗ те. Чӑнах та эпӗ ӗнтӗ хам та ҫакӑнта 31-мӗш шкулта вырӑс шкулӗ та-ха ӗнтӗ вӑл. Ҫав вырӑс шкулӗнче чӑваш чӗлхи вӗрентнӗ учительница. Курса килтӗм те эпӗ ҫав вӗрентӳ институтне. Учительсен пӗлӗвне ӳстерекен институт ятлӑччӗ ӗнтӗ вӑл. Институт усовершенствования учителей теттӗмӗрччӗ. Ҫав курса пытӑм та эпӗ. Вара мана ҫав курсран институтра ӗҫлеме хӑварчӗҫ. Мӗншӗн тесен кунта практикӑна вӑтӑр пӗрремӗш шкула ҫӳретчӗҫ ӗнтӗ учительсем. Ун чухне пирӗн кӗнекесем те ҫукчӗ, ҫав вырӑс ачисене валли кӗнекесем ҫукчӗ. Лукаянов вӑл чӑвашла ӑнланакан, анчах та калаҫма пӗлмен ачасене валли хатӗрленӗ кӗнекесем пурччӗ, анчах та чӑн-чӑн вырӑс ачисене вӗрентме вӑл кӗнекесемпе питӗ йывӑрччӗ. Вара эпир ҫав ксерокопи тунӑ кӗнекесемпе, ҫав ротопринтсем урлӑ сарса ҫавӑн пек ӗҫлеттӗмӗрччӗ. Вот вара чӑнах та Зоя Серафимовна ӗнтӗ вӑл вот вырӑссем калаҫ живчик теҫ ӗнтӗ. Вот ҫав пурне те ҫавӑн пек вӑратса ҫавӑн пек мӗн туса ӗнтӗ ҫавӑн пек мӗн тӑватчӗ вӑл вӑй кӗртсе ҫавӑн пек мӗн туса ӗҫлесе вот кӗнекесем пулаҫ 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 тӑватпӑр пулать тесе вот ҫавӑн пек мӗн туса пире мӗн тӑватчӗ хӗтӗртсе ҫавӑн пек вӑй парса ҫавӑн пек тӑратчӗ учительсене ҫав хула шкулӗнче чӑваш чӗлхи вӗрентекен учительсемпе питӗ ҫавӑн пек тачӑн ӗҫлесе вӑл пирӗнпе. Ҫав чӑнах малтан пуҫлакан учительсемпе ӗнтӗ. Вара эпир кӗҫӗн классенче ӗҫлекен учительсемпе. Вот вара эпир чӑваш чӗлхи кафедрине мана Михаил Иванович ӗҫлеме илчӗ. Вӑл сакӑрӑн тӑххӑрмӗш ҫулта. Тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулта вара тепӗр кафедра уҫӑлчӗ. Ҫав чӑваш чӗлхи кафедринчен уйрӑлса тухрӑмӑр эпир. Кафедра вӑл шкул ҫулне ҫитмен ачасем, ачасене тата пуҫламӑш шкул пуҫламӑш классенче вӗренекен ачасене вӗрентесси кафедраччӗ ӗнтӗ ҫавӑн пек кафедра пулса пӗрле. Вот ӗнтӗ Тамара Васильевна питӗ тӗплӗн каласа ӑнлантарчӗ. Чӑнахах та вот ҫав мӗн ҫав тӗп ыйтӑвӗ пирӗн ӗнтӗ вӑл пуҫларӗҫ пуҫламӑш классем валли кӗнекесем кӑларма. Анчах та вӑл пӗрмаях калатчӗ, пирӗн ача, ҫав ача ҫулне, шкул ҫулне ҫитмен ачасенчен вӗрентме пуҫламалла, ача сачӗсенчен вӗренме пуҫламалла тесе калатчӗ, анчах та вот ҫав пирӗн ҫӳлти пуҫлӑхсем ҫавне ӑнлансах ҫитеймерӗҫ ӑна малтанах та, халь те вӑл ҫав йӑнӑш пырать. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн ачасем, ялти шкулсенчи ачасем те, вӗсем чӑвашла калаҫаҫҫӗ вӗсем килте малтан виҫӗ ҫулччен. Лайӑх калаҫакан ачасем Каяҫҫӗ те ача садне, кайран вӗсене вырӑс туса хӑваҫҫӗ, вырӑслатса яраҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн ача сачӗсенче усӑ курма методика сӗнӗвӗсем те, кӑтарту меслетлӗхӗсем те, кӗнекисем те ҫуккӑ. Чӑваш ачисене те вырӑс туса яраҫҫӗ ача сачӗсенче. Вара кайран шкула килеҫҫӗ те вӗсене ҫав чӑваш ачисене чӑвашла пӗлмен урӑх ют чӗлхе меслетлӗхӗпе усӑ курса тепӗр хут вара вӗрентме пуҫлаҫҫӗ. Вот ҫав йӑнӑша Зоя Серафимовна ҫавна питӗ лайӑх ӑнланса. Ҫавӑнпа та вӑл мана пӗрремӗш ӗҫ ҫав кафедрӑна пуҫласассӑнах Зина тет, ачасем вӑйӑ урлӑ вӗренеҫҫӗ, ҫавӑнпа та пирӗн ҫав вӑйӑ ҫавне шута илсе пӗрле выляр-ха кӗнеке хатӗрлеме вот мана вӑл сӗнчӗ Зоя Серафимовна. Мӗншӗн тесессӗн халӗ вот ФГОС йышӑнчӗ ҫинче ача сачӗсене валли. ФГОС федераллӑ государство патшалӑх стандарчӗ тетпӗр, пӗрремӗш хут вӑл. Вара ҫавӑнта халь кӑна, акӑ халь 2000 ҫул иртсессӗн кӑна, ӑна калаҫ социализаци теҫҫӗ. Социализаци вӑл пурӑнма вӗрентесси теҫҫӗ ӗнтӗ ӑна чӑвашла каласассӑн. Вот ҫавне пурӑнма вӗрентессине ӗнтӗ вӑйӑсем урлӑ тӗрлӗ самантсем, пурнӑҫ саманчӗсем урлӑ ҫавӑн пек вӑйӑ урлӑ чӑвашла калаҫса вӗрентессине ҫавне шута илсе ҫавӑн пек кӗнеке. Вот ҫав выставкӑра пур вӑл икӗ ача, хӗр ачапа арҫын ача мечӗкпе пӗрле выляр-ха кӗнеке тухнӑ ӗнтӗ. Ун чухне пӗр, пӗр кӗнеке кӑна вӑл выляр-ха кӗнеке, вулар-ха виҫҫӗ. Ҫак выляр-ха кӗнекене кӑларнӑ чухне ӗнтӗ пирӗн вӗт патшалӑх пӗтӗм мӗн ҫинче кӗнеке ҫинче перекетлеме ҫавӑн пек шутланӑ пулин те вӑл хаҫат хучӗ ҫинче сарӑ хут ҫинче кӑларнӑ питӗ шупка тӗслӗ вӑл кӗнекене халӗ вулама та май ҫуккӑ анчах та вӑл министерствӑра та калаҫрӑм ытти ҫӗртре те калаҫса анчах та ҫав переиздани пирки май ҫуккӑ теҫҫӗ кӗнекене Питӗ шел пулин те. Анчах та хальхи вӑхӑтра вӑл питӗ актуаллӑ, питӗ кирлӗ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн ҫак проблема чӑнах та чӑваш ачисене вырӑс туни вӑл ҫав ача сачӗсенче, ҫав йӑнӑшран чӑвашла вӗрентес тетпӗр пулсассӑн эпир чӑваш ачисене чӑвашсемех хӑварас тетпӗр пулсассӑн ҫак мӗне ҫак проблемӑна татса памалла. Ача сачӗсенчен ӗҫлеме пуҫламалла. Вӗсем валли ҫак пӗрле вулар-ха кӗнекесене те ҫӗнӗрен кӑлармалла, ҫак пӗрле выляр-ха та кӗнекене ӗнтӗ, ыттисене те. Мӗншӗн тесессӗн кунта дидактика вӑййисем, ахаль вӑйӑсем мар вӗсем, дидактика вӑййисем, вӗрентӳ вӑййисем вӗсем. Ачасене ҫав чӑвашла калаҫма вӗрентес кӗнекесем. Вӗсене ҫавӑнпа та эпӗ. Хам ӗнтӗ эпӗ Зоя Серафимовна манӑн питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каламалла, мӗншӗн тесессӗн вӑл ҫакӑ кӗнеке ман пӗрремӗш вӗренӳ кӗнеки, пӗрремӗш вӗренӳ кӗнеки. Вӑл мана ӗнтӗ ҫак кӗнекене мӗнле тумаллине, мӗнле ҫырмаллине, мӗнле йӗркелемеллине пӗтӗмпех вӑл вӗрентсе пынипе вот пӗрле эпир ҫавӑн пек кӗнеке калӑпласа кӑлартӑмӑр. Эпӗ яланах ӑна тав сӑмахӗ калатӑп. Тав сӑмахӗ калатӑп. Вӑл пире ҫамрӑк ҫамрӑксене вӗрентнӗшӗн, вӗрентнӗшӗн. Мӗншӗн тесессӗн унӑн отпуск пулман, вӑл отпуск илсе курман. Вӑл ҫӗвӗпех вӗрентӳ институтӗнче ӗҫлетчӗ. Пӗр мӗн ушкӑнпа, тепӗр ушкӑнпа кӗнекесем, методикӑсене вӗсем хатӗрлесе, ӗҫлесе пурӑнса. Кану, кану кунӗ те пулман пуль тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн ӗҫре унта йӗркелӳ саманчӗсем, кафедра пуҫлӑхӗ пулнӑ май. Анчах та вӑл кафедра пуҫлӑхӗ пулнӑ пулсассӑн та кунта пӗтӗмпех пӗрле хутшӑннисем лайӑх пӗлетӗр эсир. Нихҫан та унӑн мӑнкӑмӑллӑх пулман. Вӑл яланах сӑпайлӑ чӑваш хӗрарӑмӗ пулса. Яланах нихҫан та вӑл сассине те хӑпартса курман. Анчах та эпир унтан вот Зоя Серафимовна мӗн шутлать-ши тесе вӑтанса, уна куҫран та вот вӑл пире вӑрҫман ахае, анчах та вот эпир уна куҫран та пӑхма вот вӑтанаттӑмччӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӑл ҫавӑн пек питӗ ӗҫлӗ, ҫавӑн пек хӗрарӑм пулнине пӗлсе, калап-ха, ҫавӑн пек вот вӑл хӑйӗн ӑслӑлӑхне, хӑйӗн ӗҫӗсем, кӗнекесем урлӑ ҫавӑн пек кӑтартса пырса пире вӗрентсе пынӑ. Унӑн тӗслӗхӗсем ҫав хӑйӗн ӗҫӗнче, вӗсен унӑн кӗнекисенче ҫав тесе каласшӑн эпӗ, тав тӑвасшӑн. Ҫакӑн пек ӗнтӗ вӑл пирӗн ӗнтӗ ҫавра сӗтел, ҫакӑн пек кун ирттерме пултарнишӗн эпӗ пурне те тав тӑвасшӑн, вӑхӑт тупса килнишӗн. Мӗншӗн тесессӗн, чӑнах та питӗ ҫакӑн пек самантсем вӗсем пире кирлӗ. Мӗншӗн тесессӗн, мӗншӗн тесессӗн эпир ҫынсем каяҫҫӗ те вӗсем манӑҫа тухаҫҫӗ. Вот Геральд Васильевич пирки те эпӗ ӑна вот пӗрмаях калатӑп. Тамара Васильевна та, Геннадий Анатольевича та, мӗншӗн тесессӗн пирӗн халӗ ҫамрӑк пулса карӗ. Тата халь тен калама та лайӑх мар пулӗ. Анчах та ҫамрӑксем пур чухне те вӗсене вӗсемпе ӗҫлесе курман та халӗ, пӗлмеҫҫӗ вӗсем, ахай ҫак кӗнекесем мӗнле йывӑр вӗсем калӑпланнӑ. Ҫав пӗр кӗнекене кӑларма ҫулталӑк ҫур икӗ ҫул каять вӑл. Пӗчӗк кӗнеке кӑна пек вӑл. Анчах та методика тӗлӗшӗнчен унта программине те шута илмелле, ачасен ҫулне те шута илмелле, вӗсен чӗлхе пуянлӑхне те шута илмелле, вӗсен ӑнлавне те шута илмелле, йышӑнӑвне те, вӗсене кӑткӑслантарма мотиваци тетпӗр эпир, интереслӗхне ҫавне мӗн тума ачасене калаҫинче чӑвашла мӗнкеш ӗнтӗ кӑштах ну вот мӗнле сӑмах кунта вырӑнлӑрах-ши ҫав вӗсене вӑл интереслентӗр, кӑсӑклантартӑр. Ҫавӑнпа та ҫав япаласем вӗсем хӑвӑрт пулмаҫҫӗ ачасем валли хатӗрленӗ кӗнекесем, вӗренӳ кӗнекисем. Вот Зоя Серафимовна ҫавӑнпа та ҫак кӗнекесене шутласассӑн вӑл мӗн чухлӗ унта вӑй-хал, сывлӑх хывнӑ ҫавӑнта. Ҫак кӗнекесем ҫине. Ҫавӑнпа та эпӗ ун умӗнче пуҫ таятӑп, ҫавӑнпа та ҫакӑн пек аса илӳ самантне ирттернӗшӗн тав тӑвасшӑн. Тав сире. Зоя Серафимовнӑпа эпир пӗр юхан шывӑн икӗ ҫыранӗ. Пирӗн ялсем хушшинче ятсӑр шыв юхса выртать, пӗчӗк шыв. Вӑл пӗр енче, эпӗ тепӗр енче пурӑнатпӑр. Ача чухне эпир кӑшкӑраттӑмӑр, кӑшкарути татма кайсассӑн пӗр-пӗрне. Кайран ӗнтӗ эп мӗн университета тухса, института вӗренме тухса кайсан пӗр-пӗрне курма пӑрахрӑмӑр. Институтра чухне пӗрмай институтра ларнӑ. Кайран 20 ҫулта мана Елчӗк шкулне саккӑрмӗш, вуннӑмӗш классене вырӑс чӗлхипе вӗрентме янӑ. Эпӗ 20 ҫулта, ман вӗренекен пилӗк ача 22-ре. Вот ҫавсене вӗрентсе вара юлашкинчен Шупашкара куҫмалла пулчӗ. Шупашкара куҫсан Институтра ӗҫлеме пуҫларӑм. Зоя Серафимовнӑпа эпир юлашки сакӑр ҫул кӑна пединститутра пӗрле ӗҫлерӗмӗр. Ман мӗн калас килет? Эпир унпа час-часах эп университетра ӗҫленӗччӗ, вӑл пединститутра ӗҫленӗччӗ, Ишлей шкулӗнче педпрактикӑра студентсене ертсе пыраттӑмӑр. Вот педпрактика хыҫҫӑн сӳтсе яву. Ҫав Зоя Серафимовна студентсене кӳрентермесӗр мӗнле кирлине калама пӗлнинчен тӗлӗнеттӗмччӗ. Пӗр студентне те ун пек мар, ун пек мар тесе каламасӑр ман шухӑшпа ҫак япалана ҫапларах тунӑ пулсан лайӑхрах пулмалла тет. Хӑй ҫавӑнтах вара йӑнӑшӗсене тупса парать, парать, парать те мӗнле шухӑшлан, кӑна урӑхларах калама пулать-и? тетчӗ. Эп ҫавӑн ӑсӗнчен тӗлӗнеттӗм. Ҫав вӑхӑтрах вӑл вӑхӑтра диссертаци ҫырма хатӗрленет. Пирӗн Серафима Самсоновна, о, Летиховна Серафима. Самсонова Серафима. Ага. Серафима па мӗн ӗнтӗ каҫхине вӗсем патне кайса консультаци илет ӗнтӗ Самсоновӑран. Вара киле килет те эпир ӗнтӗ мӗнле уроксем пӗтсен, сӳтсе явсан пӗр пилӗк-улттӑра Шупашкара тухса килнӗ пуль. Тепӗр ирхине кӑтартать. Ак ҫакӑн пек турӑм, ҫавӑн пек каять-ши, тет. Вӑт ҫавӑн пек пурӑнтӑмӑр. Тата вӑл виҫӗ ывӑл ҫитӗнтерчӗ. Ҫав виҫӗ ывӑлне Пурне те мӗнте хулара, Мускавра вӗрентрӗ. Кунтан вара кашни эрнере ҫунашкапа пӗр михӗ ҫӗрулми Уруковӑран пуҫласа гаражӗ Уруковӑраччӗ, автовокзала ҫитиччен ҫунашкапа туртса каятчӗ. Ун чухне ларма пулман-ши вара? Кӗртмен-ши ҫавӑн пек? Ҫавӑн пек илсе ҫитеретчӗ. Кашни эрнере кайса паратчӗ. Пулчӗ ку. Тата вӑл ҫемьене пӑхнӑсӑр пуҫне тӑватӑ ватта пӑхса лайӑх леш тӗнчене ӑсатрӗ. Упӑшкин амӑшне, упӑшкин ашшӗне, хӑйӗн амӑшне, хӑйӗн ашшӗне. Ҫав вӑхӑтрах хӑй питӗ чирлӗччӗ пулмалла ӗнтӗ. Вӑл ӑна нихҫан та никама та каламан, упӑшкине те пӑхрӗ-ха, никама та каламан. Вара эпир пӗр-пӗрне массаж тӑваттӑмӑр. Вӑл таҫтан пӗлсе килнӗ ҫурӑма пылпа сӗрсе тӑвар кӑлармалла. Вара ҫӑмӑлланать. Халь пӗрре мана тӑватпӑр, ӑна эпир вунӑ кун тунӑ-ха. Кайран ман мӗне ӑна тӑватпӑр, пӗр-пӗрине ылмашӑнса. Ӑна тӑвап та пӗр сӑмахсӑр канлӗ лӑпкӑ выртать. Ни ыратмасть унӑн, ним те тумасть. Ой, куратман япалана эп те тутарам-ха терӗм. Мана тума пуҫларӗ те, вот ҫав тери хытӑ ыратать. Эп ӑна аллине ҫапла сирсе яраттӑмччӗ. Вырт! тет те пӗр сӑмах. Вара ҫавӑн пек мӗн тӑваттӑмӑрччӗ, пулчӗ ку. Юлашкинчен. Вот кайран эпир кунта пединститутра ӗҫлеме пуҫласассӑн эп ун сӑпайлӑхӗнчен тӗлӗннӗ. Вӑл хӑй мӗн пӗлнине нихҫан та мӑнкӑмӑлланса никама та кӑтартман. Вот вырӑссем ун пек ҫынна звень женщина теҫ. Вӑл ҫавӑн пек шӑнкӑр Туса илет те лӑпкӑ. Ни ҫын ҫинчен калаҫмасть, ни хӑйӗн нушине каласа памасть. Ҫав вӑхӑтрах ун пӗр мӗн пурччӗ. Лайӑххине вӑл пурне те пӗлтерет. А вот хӑйӗн чунӗ ыратнӑ та пуль, ҫав хӑйӗн чунне вӑл нихҫан та, никама та уҫса паман. Никам та. Вӑт ун тулашӗпе шалашӗ ҫавӑнта килӗшсе тӑрайман. Эпир ӑна ҫавӑнпа ӗҫленӗ вӑхӑтра ӑнланса та пӗтереймен. Ҫапла вӗт-ха тӗппипе. Аха хӑй ӑшӗнче усранӑ вӑл, никама та каласа мӗн туман. Несоответствие внешности и внутреннего содержания ҫав пулнӑ. Вӑл пӗр енчен лайӑх та пулнӑ пуль, Тепӗр енчен, вӑл хӑйӗншӗн япӑх пулнӑ. Ҫавӑнпа питӗ хӑвӑрт ҫунса кайрӗ пуль. Кӗтмен ҫӗртен манран пилӗк ҫул кӗҫӗн вӑл. Эпӗ ҫаплах ҫӳретӗп, а вӑл ӗнтӗ каллен канса выртать.